Με χειριστήρια στο χέρι γυρνάμε, στα ψηφιακά παιδεία όλοι πολεμάμε. Η ομάδα μας δυνατή στον κόσμο λέμε XboxHellas πάντα το πάμε. Από την Κρήτη μέχρι και τον Εύρο, στα games όλοι πρώτοι από την αρχή. Όπου κι αν πάμε όλοι μας ξέρουν, XboxHellas όλη η γη το μαθαίνει. Γεια σου, XboxHellas φωνάζω δυνατά. Είσαι ο δικός μας κόσμος, να το ξέρεις καλά. Καλά, μέσα στο παιχνίδι είμαστε μια καρδιά. XboxHellas, είσαι η δικιά μας χαρά. Το controller φωτίζει σαν αρχαίο μυστικό. Οι μικροί και οι μεγάλοι παίζουνε εδώ. Ελληνικό πνεύμα ζωντανεύει ξανά στην οθόνη τους. Αντιπάλους τους νικά, λάτες Spartans, παρέα όλοι μαζί. Η game μας μας δυνατή για τη θάση. Με πάθος και ψυχή παίζουμε παντού. XboxHellas στον κόσμο δεν έχει αλλού. Γεια σου, XboxHellas φωνάζω δυνατά. Είσαι ο δικός μας κόσμος, να το ξέρεις καλά. Καλά, μέσα στο παιχνίδι είμαστε μια καρδιά. XboxHellas, είσαι η δικιά μας χαρά. Είσαι ο δικός μας κόσμος, να το ξέρεις καλά. Μέσα στο παιχνίδι είμαστε μια καρδιά. XboxHellas, στη δική το μαθαίνει. Γεια σου, XboxHellas, φωνάζω δυνατά. Είσαι ο δικός μας κόσμος, να το ξέρεις καλά. Μέσα στο παιχνίδι είμαστε μια καρδιά. XboxHellas, είσαι η δικιά μας χαρά. Με χειριστήρια στο χέρι γυρνάμε, στα ψηφιακά παιδεία όλοι πολεμάμε. Η ομάδα μας δυνατή στον κόσμο λέμε XboxHellas πάντα το πάμε. Από την Κρήτη μέχρι και τον Εύρο, στα games όλοι πρώτοι από την αρχή. Όπου κι αν πάμε όλοι μας ξέρουν, XboxHellas όλη η γη το μαθαίνει. Γεια σου, XboxHellas φωνάζω δυνατά. Είσαι ο δικός μας κόσμος, να το ξέρεις καλά. Καλά, μέσα στο παιχνίδι είμαστε μια καρδιά. XboxHellas, είσαι η δικιά μας χαρά. Το controller φωτίζει σαν αρχαίο μυστικό. Οι μικροί και οι μεγάλοι παίζουνε εδώ. Ελληνικό πνεύμα ζωντανεύει ξανά στην οθόνη τους. Αντιπάλους τους νικά, λάτες Spartans, παρέα όλοι μαζί. Η game μας μας δυνατή για τη θάση. Με πάθος και ψυχή παίζουμε παντού. XboxHellas στον κόσμο δεν έχει αλλού. Γεια σου, XboxHellas φωνάζω δυνατά. Είσαι ο δικός μας κόσμος, να το ξέρεις καλά. Καλά, μέσα στο παιχνίδι είμαστε μια καρδιά. XboxHellas, είσαι η δικιά μας χαρά. Είσαι ο δικός μας κόσμος, να το ξέρεις καλά. Μέσα στο παιχνίδι είμαστε μια καρδιά. XboxHellas, είσαι η δική το μαθαίνει. Γεια σου, XboxHellas, φωνάζω δυνατά. Είσαι ο δικός μας κόσμος.
Καλησπέρα. Τι κάνουμε, πώς είμαστε? Το παλεύουμε? Εδώ έχουμε ηχό. Από εδώ έχουμε ηχό, από εκεί έχουμε ηχό. Έχουμε και από εδώ ηχό. Λοιπόν, σήμερα έχουμε 17 πήγα από, εντάξει. Πέμπτη 27 Αυγούστου 2026, δεύτερη μέρα το event του Xbox από την Κολωνία και GamesCom 2026. Κάτσε να ανοίξουμε εδώ πέρα να βλέπουμε και τι παίζει. Λοιπόν, εχθές τι είδαμε? Είδαμε Crazy Taxi World Tour, Minecraft Dungeons 2, Where Winds Meet, Gears of War A Day, Alien Deathstorm, Persona 4 Revival, Tomb Raider, Legacy of Atlantis, Exterminators, Warlock Dungeons and Dragons, Mega Man Dual Override, Terrible Lizards, Forza Horizon 6, Warhammer 40k Dark Heresy, Grabhounds και Fable. Και σήμερα θα δούμε άλλα τόσα. Dead.net, Star Wars Galactic Racer, Cassette Beast 2002, Planet Zoo 2, Statman Hollywood, Dune Awakening, Kingdom 3 Rising Realms, Microsoft Flight Simulator 2024, Deep Dish Dungeon, Armatus, The Seance of Blake Manor, DayZ, Dragon's Dogma 2 Dark Arisen, Son of Thanjai, Archeron, Call of Duty Modern Warfare 4, Holstein, Tides of Annihilation, Turok Origins, Albion Online, Stranger Than Heaven και Multisioner. Να πούμε καλησπέρα και στο chat. Botrix, Al Capone και DMC, καλώς ήρθατε παιδιά. Ναι, όντως κάνει πολύ ζέστη παιδιά και στη δουλειά σήμερα λιώσαμε και είμαι κατευθείαν από τη δουλειά, ίσα προλάβα και έφαγα και άνοιξα stream. Λοιπόν, είδαμε πολύ gameplay, πάρα πολύ gameplay. Crazy Taxi φανταστικό, Gears of War εντάξει δεν το συζητάμε. Γι' αυτό μου άρεσε πάρα πολύ σε γραφικά ήταν το Tomb Raider. Ήταν καταπληκτικό. Το Fable εντάξει δεν το συζητάμε και αυτό εντάξει, το περιμένουμε πώς και πώς. Το Lates, καλησπέρα αγόρι μου, καλώς ήρθες και εσύ. Εδώ ζεσθενόμαστε, έχω πλακώσει air-condition, ανεμιστήρες, όλα μαζί. Παγωμένο νερό εδώ πέρα στο παγουράκι μας στο Xbox. Λοιπόν, δίδες, γιατί ξεκινάει. Να πούμε περαστικά στον Untitled Gaming που έχει σπάσει το χεράκι του από πέσιμο και από πάει ο παππούς. Λοιπόν, τι λέει, εδώ βρέχει επιτέλους UK γιατί μας πεθάναν οι ζέστες. Λοιπόν, κάτσε να ανοίξουμε εδώ πέρα. Ξεκινάει. Προσδεθείτε. Αρχίζουν τα 18. Εδώ μας δείχνει μετατρέπουμε τα hard copy σε ψηφιακά από Xbox One και Xbox Series X και Series S. Προς το παρόν του χρόνου θα μπουν και backwards compatibility από 360 και από OG.
Εδώ βρέχει καφεδάκι και βλέπω τις κινήσεις από τη νέα CEO για το Xbox. Επιτέλους παίρνει μπρος, γιατί το μαμίσανε το θέμα 5 χρόνια. Downfall τώρα έχουν αυτό με που δείχνεις. Ό,τι καλύτερο. Έχω 2 XboxHellas controller, αδερφέ, από τα καλύτερα controller ever. Το μόνο θέμα είναι να φτιάξουν ένα XboxHellas controller που μπορείς να αλλάξεις τους αναλογικούς, κάτι σαν PS5 Edge controller. Κοίτα, έχουν ανακοινώσει ότι θα βγάλουν καινούριο Elite. Περιμένουμε τώρα, εντάξει, πότε θα μας το βγάλουν σε κυκλοφορία. We are back for day 2 of the Xbox at GamesCom broadcast. I'm Charlie, that's Henry, and we had a jam-packed show yesterday, and we've got even more in store for you today. So we started off yesterday with announcing the pre-order details for the Xbox 25th anniversary collection, including that gorgeous X25 limited edition console, which, in case you missed it, at this very moment is officially open for pre-orders. So head to xbox.com to learn more. I cannot wait to add that controller to my collection. Ναι, είχαν πει από σήμερα ότι θα βγει για pre-order. Κάτσε να δούμε τώρα επί τόπου μαζί. It's going to be a good day, Henry. And while fans here at the Xbox booth are getting their hands on the latest demos and gaming experiences, we are bringing the booth to you at home with more world premieres, live gameplay and interviews with some of the people who bring us the games, delighting fans here in Germany and around the world. Well, speaking of the Xbox booth, throughout the show we're actually going to be bringing you guys that are watching at home to the booth as we celebrate 25 years of Xbox, including this experience showcasing Xbox through the eras. Absolutely stunning. Each console is displayed underneath their relative era's living room diorama, which is completely handcrafted, by the way, and features tons of little tiny little Easter eggs and nods to some of the most memorable moments and games in Xbox history. Fun fact, by the way, the computer screen in the Xbox Series era over there is the highest resolution screen. Λοιπόν, παιδιά, το ανοίξανε το pre-order και για την κονσόλα στα 900 ευρώ. Το controller είναι από χθες διαθέσιμο στα 80 ευρώ ήτανε, είναι μάλλον. Κάτσε να δω έτσι από περίεργεια. Wow. Yeah, you remember that? You remember that? I remember that. Μέσω της And then Microsoft. as you're moving through, you get all these cool factoids about like the launch of the console, memorable games, and as you press through them, it lights up different things. You can see the screen. It's rolling like OG. Κάτσε να ανοίξει τη φωνή και το Then κοιτάω. going to the Halo Combat Evolved screen, which is so sick. I love the little details. They're all absolutely beautiful. But what else is really cool is at each one, you get a little photo. Ναι, Phil Spencer So you τώρα press that, άρχισε. you can then grab your phone. I did mine earlier, so don't worry about that. I'll show you it. You can do yours after this. Okay, thanks so much, Henry. Yeah, no worries. So kind. This is an absolute must-see here at the Xbox booth, so we don't want to spoil everything for you. Well, but the reason that I'm particularly drawn to this era as well is not just because it was the first one 25 years ago, can you believe that? Bonkers. But also, my most cool Xbox memory is that on Christmas Day, when I unboxed an OG Xbox, first I couldn't believe my eyes. Of course. Because, oh my god, I've got Halo now, I can play that. But I also then got to play it with my granddad, and I'll be honest, he had no idea what was going on, but we still had such a great time. Yeah. And I almost missed Christmas dinner that day because I was just so drawn into fair playing enough. Halo. Understandable. But don't worry, I did get my turkey in the end. It's all good. Turkey. Yeah. We'll talk about that later. Από Γερμανία Love the δυστυχώς δεν story υπάρχει. otherwise. I remember my Αγγλία, OG το βγάλανε. Xbox memory for, I think it was Fable 2. I think was my favorite. That was the moment my eyes sort of opened up and I went, hey, not only do I like video games more than I thought I did, but I realized there could be so much more. We all know the gut-wrenching decision you have to make at the end of Fable 2. I would judge anyone who didn't choose the dog, by the way, spoiler alert. But it just sort of, yeah, it was at that point I went, this is in my DNA and I'm going to be glued to my Xbox. For the foreseeable, thank you very much. Well, with that in mind, why don't we keep you guys glued right here and jump into the action with a game that is already making headlines here at Gamescom. So check this out. Δεν είναι για pre-order, αλλά δεν υπάρχει μες στο κατάλογο. Εντάξει, το Αμερική.
Μάλλον δεν το έχουν κάνει update. Γεια σου ρε Θing, καλώς ήρθες άγορε μου. DMC, όχι το controller, θα σας το δείξω μετά το τέλος του event. 8 η ώρα τελειώνει το event, κατά τις 8 η ώρα θα σας δείξω ακριβώς πώς μπορείτε να το παραγγείλετε μέσω Γερμανίας. A 1990s inspired Cascadian world infused with atmospheric dread and eerie clandestine cult narratives. Here to unpack that doozy of a sentence and the game that goes with it is the creative director of PUBG's DeadNet, Dave Kurd. How are you, Dave? Welcome. Hi, Bex. Hi, Benny. Thank you so much for having me. I'm doing awesome. Thank you for coming to see us. Now, how's your GamesCom been so far? Tell us about it. Seeing the response from the fans and going to the booth and seeing the characters we created kind of come to life with cosplayers has been a dream come true. Amazing. You're coming off the back of an amazing trailer opening night live. How's the reaction been for the team? The team's losing their mind. We're obviously there's the time difference. I'm in Slack watching all the heart emojis and δεν πρόλαβα να ανοίξω γενικά 2 μέρες, τώρα δεν έχω προλάβει να ανοίξω Forza και θέλω να τελειώνω και τη σεζόν. Was absolutely incredible. I got to ask a few things about it. First of all, the blade hands. Like, what in the world are those? What a can you kind of break it down for us? Well, the blade hands specifically touch on our concept of trading flesh for power. Έλα, Σαμί, το πιες καφέ και μπες. The guy with the sunglasses has decided to put his hands into that haunted pinball machine, get him chopped off, replaced with machete blades. Now he can no longer shoot guns or legally drive, but he can cut your ass to ribbons if he gets close. Hey, you can't legally, but can you still hop in a car with those blade hands and just fly around? How are you going to drive? Yeah, he can get in the back seat, he can get in the front seat, but he has to put his seatbelt on or he will be ejected if there's a sudden impact. Very good. Safety first, of course. That's the Even number one with rule. the gun blades, yeah. Yes. Very good. Now, can you break down a little bit about the gameplay, maybe the player journey on DeadNet and through the world that we're entering? Yeah, it's kind of a 1990s nightmare multi-match journey where we challenge the player to take an avatar from zero to hero. Between each match, they're taking on valuable new abilities like crawling around on the floor like a snake or hiding in a locker like a creeper. And you're also taking on funny injuries like a nervous tick where you spam taunts or you can accidentally fumble your weapon on weapon swap and have a pretty good swear about it. And you're pushing yourself to see how far you can go before you cash out and win that chicken dinner or you burn out. Amazing. Can we dive in a little bit more to the multi-match journey because it seems like it's something that might be quite new to players and for us as well. Yeah, and I heard the audience is core gamers, so they won't mind if I nerd out too bad. Let's do it. But let's pretend you're a new player. You have this roster of 9 brilliant characters that have connections to the land, to each other. They're on missions besides just trying to win the chicken dinner. You pick your favorite one, and we offer you a few decks of cards. Do you want to kind of be an assault character? Do you want to be a support? Do you want to maybe be a trickster? And you're not frozen or locked in. This is just to kind of get your journey going. You have a little bit of run health. Run health, imagine that as your career hit points. And now it's time to start playing DeadNet. So every match, if you do pretty well, your run health is protected. If you totally get wrecked early, which happens to me plenty of times, you lose a little bit of that run health. But even if you get totally smoked in the first few minutes, you go to the out game and now it's time to make a decision. We're going to offer you a new power that kind of goes with that core fantasy you selected. We're going to offer you something tantalizing really outside your core fantasy. Maybe you're a support character and we're like,
hey, do you want a boombox that lets you blast Wu-Tang Clan to heal your squad? Obviously, I do. I do want that. Exactly. And then third, we'll offer you something that kind of every character could use. And as you get deeper and deeper into your run, we're going to start packaging the good stuff with injuries. So now it's like, oh, do you want an akimbo ROM's ability? But it's going to come with you sneeze in the smoke, or it hurts to swim. And so as you're playing and pushing, you're mitigating. I'm building, I think, my dream player build, but also I'm getting these wacky injuries that come up and can cause hilarious whoopsie-daisies. One of my favorite injuries is called Hollywood Stuntman. Yeah. When you slide or dive, occasionally, small chance for an explosion behind you, which will hurt you and your squad. So you feel cool, but you might bust your buddies. So many things that can happen. But you've actually brought to Gamescom and this video, an exclusive video that will give us a bit of an insight into the world of DeadNet as well. So let's take a look at that. Fresh meat, huh? Cool. I'm Floyd. Guess that makes me your tour guide to this lovely little patch of hell they call Cascadia. Don't bother telling me your name. I got attachment issues. Mom says I love too hard. Anyway, watch where you step out here. Πέσει πάρα πολύ το PUBG και καιρός ήταν να βγάλουν και κάτι καινούριο. Fuck. Okay, dude. Sit back, buckle up, and don't even think about changing the station. Καλησπέρα, Γαβρίλη. Γεια σου, ρε Πανώ. Καλώς ήρθατε, παιδιά. Oh well. Still plenty of fun to be had in the silly hole. At least that's what Uncle Tickles used to say. Game's simple. Dog eat dog. That's DeadNet. These guys are fucking psycho. Ακόμα αρχή είναι τώρα για το PUBG. The cult of the blind mother. Home to some real bad hombres with crazy fucking beliefs. Like, I heard they think Biggie killed Tupac. Oh shit, wait, did Biggie kill Tupac? Oh shit, I forgot this place is drowning in these things. Do yourself a favor, forget you ever saw it. And if you ever see one outside then... Ugh, this is why I hate doing these fucking tours! Good luck, rookie! .net. Keep moving, dude. We're almost to the falls. Whew, awesome work, pal. I thought we lost you there for a second. Almost forgot. Before we go, one more thing. Hey, have you heard of the body shop? The things they can do to a person. We truly live in an age of miracles. Well, clearly the game has a very distinct vibe, and it looks sick as heck, Dave. I love it. I'm obsessed with every little detail. Can you talk to us a little bit about the inspiration for the world of DeadNet and what you're trying to invoke from players and their feelings? Well, I kind of think the age of making something that everyone kind of likes is over. I think it's time to make games that are evocative and are love-hate. I think the fans will forgive anything but being bored. So we wanted to take a big swing with a mid-90s Pacific Northwest setting, but not just cheaply recreating the 90s, but to take the films and movies I grew up with, Twin Peaks, X-Files, Silence of the Lambs, put it through a meat grinder, add body horror, David Cronenberg stuff, and arrive at something that is distinctly DeadNet. Heck yeah, that's so sick. Yeah, it looks amazing. Like every time I see these videos, I just want to keep playing. But there's a few things you pick up as well, like the opening of the window. Like the environment
that you're playing in Γεια makes σου, ρε a lot Πακό. of tactical differences to your gameplay. Could you expand a little bit on that for us? Yeah, I mean, it's obviously with Nanite and Lumen, the world Καλώς is ήρθατε, παιδιά. dense and detailed and beautiful, but players care about playing games. So a good example I use is in PUBG. If you see a window, you can shoot it or you can kind of smash through it, and that's great. In our game, we have something we call action agencies. So when you encounter a window, for example, you can slowly and silently open the window. No one will hear you, but you're exposed. You can quickly slam it open, but oh, now you've made a little bit of noise. Maybe you've given away your position. You can shoot it open or crash through it, but now you're going to leave a pool of glass wherever that happened. And if anyone steps on it, it's going to make a loud noise and tip people off. Or you can turn up the music, maybe turn on a jukebox or put on your boombox, and now they can't hear the broken glass. That's so interesting. Speaking of some of the locations we saw within that video, we saw some of the falls and maybe like a mall as well. Τώρα Can you ξεκίνησε talk to us a Πάκο little πριν bit λίγη ώρα about και some of your favorite έχουμε locations ξεκινήσει να that we can explore in βλέπουμε το Cascadia, and Τότε.net. also how they influence gameplay as well as the windows and things like that? Oh, absolutely. One of the ones in the video that Floyd was walking us through is called Cryptid Cove. It's kind of our throwback to Showbiz Pizza, kind of a, yeah, he's there in the laser tag arena. He's going into the silly hole. Classic Floyd. All the flies. What's funny about this location is it's those tubes, those kind of little kid McDonald's Lance tubes you're navigating through, which is like such an American childhood of the 90s feeling, covered in blood and guts, becomes such a... Έλα, πες καλησπέρα στα παιδιά. 1-2 τεστ. Πες καλησπέρα ρε και στα τεστ. Σαν ήχο, ναι. Σαν εικόνα δεν θα ανοίξω κάμερα. Ναι, ήχο πες καλησπέρα στα παιδιά. Καλησπέρα στα παιδιά, καλησπέρα. Είναι πίσω το τέτοιο, ρε. Ποιο? Σε ποιο μιλάς, ρε, σε μένα ή στον αδερφό σου? Τι κάνετε παλικάρια? Με ακούς ή μόνος μου μιλάω? Δεν μ' ακούς. Σένα μιλήσω. Έχω πολύ μεγάλο delay, επειδή έχω και ήχο τώρα στο YouTube. Σε ακούω. Πώς σου φάνηκε χθες το event? Δεν ακούω από το Discord, θα ακούω από το YouTube μόνο για κάποιο λόγο. Περίμενε να δω τι γίνεται εδώ. Γιατί? Κοίταξε, μέχρι στιγμής από τα όσα έχω τώρα μ' δει, ακούς. το μόνο που με έχει ενθουσιάσει είναι το remaster του Witcher 3. Τίποτα άλλο δεν σου άρεσε? But the initial circle, how the game begins, Τώρα σ' is ακούω, ναι. only a 2.5 by 2.5 circle. So even though we're launching with one map, you never get the same zone twice. Ενθουσιάσει, είπα, μην μπερδεύεις τη βούρτσα με τη σούστα. Αυτό για το οποίο λέω, οκ, έχω και άδεια κατά πάσα πιθανότητα τότε, ό,τι πρέπει. Εντάξει, Gears, δεν θα ασχοληθείς? Some of them are running around. Can you tell us a wee bit more about that? Because that looks right up your street. Yeah, so we have kind of beyond chasing abilities and injuries, we have this notion of weirdos. These are ναι, είναι πιο μετά. Και το Gears δεν χρειάζεται να πούμε κάτι παραπάνω. Γι' αυτό είπα, από τα όσα δεν ξέραμε, γιατί για το Remaster δεν ήξερα τίποτα εγώ τουλάχιστον προσωπικά για το Witcher. Ξέραμε για το DLC που ήταν φήμες. Από το Discord που μ' ακούς έχει τόσο πολύ delay. Αλλά τα υπόλοιπα όλα που δείξαν, εντάξει, ούτε κρύο ούτε ζέστη. Κάποια λογικά θα ασχοληθούμε, κάποια αδιάφορα. Περίμενα πολύ περισσότερα, να σου πω την αλήθεια, για τα 25 χρόνια.
incredibly frustrating to deal with. Yeah. God, I'll probably end up playing Deadnet so much I'll turn into a baby doll. Sam, από το Discord δεν μ' ακούς τώρα. Πάλι δεν σ' ακούω μέσα από το Discord. Right, Dave, we got to talk about Γιατί ρε γάμο, τι γίνεται? Βάλες τα ακουστικά. Περίμενε. For a game that's console first. Can you talk a little bit about that and what that means to you guys? Well, I'm an old school console guy. My Όχι, first game θα κουβαθούμε εδώ, was βάλ' το εδώ. Singularity by Raven Software. Καλά, Shout μπλέκθηκε με τα out, καλώδια αυτός πάλι. you know, made console first, aimed at the Xbox. And Άνοιξε I εσύ myself εδώ λοιπόν για να σ' ακούω εσένα με την έτσι. τι μπορεί να φταίει. We Το love θέμα. to get on the couch and play. Αλλά σε λέει ο Δεν είναι, άλλος. σ' ακούω μόνο μέσα από το YouTube. Στο Discord δεν σ' ακούω καθόλου. Βγες από το Discord και ξαναμπες. Τι λέει, στο λέει, χρειαζόμαστε Θέλει τώρα παραπάνω και η Ηλίας exclusive γιατί game και βλέπεις AAA το- titles ελεπιμένα χωρίς bugs για να σωθεί και να στανιάρει. Περίμενε, ένα-ένα, δεν είμαι καλός στο multitasking. Επίσης εμένα μου αρέσανε και άλλα game που δείξανε εκτός. Ναι, την πρώτη μέρα είδαμε αρκετά παιχνίδια. Τι λέει ο Τιγράκη Junior, μας την πέσανε πιτσιρικάδες, μιλάει υπεύθυνα λέει. Ναι, Witcher 3, εντάξει, δεν το συζητάμε. Each one of these characters has connections to the map itself, where they will comment on areas of the map if they go someplace that's familiar to them. They have meta stories, goals, quests beyond just win the chicken dinner. It could be revenge, it could be finding someone that matters to them. And they have allies and rivals on the battlefield, which is expressed. If you ping someone that's an enemy, you're going to comment on it. If you revive an ally, you're going to have this little special VO. And what's been so gratifying about our previous beta tests, shout out Discord crew, is we are having fan art where without prompting, they're creating these connections, these love triangles, and they're discovering the story as they go. So we obviously want to, PUBG is the ultimate storytelling engine, and we think DeadNet expands that by letting a story go in multiple matches where win or lose, you're still on a journey of finding your perfect build, and hopefully you're falling in love with your character and their goals and their quests. And εν τω μεταξύ, έχω την αίσθηση ότι μπήκε και το Once Human 1.0. Δεν έχω ιδέα, δεν έχω μπει Xbox 2 μέρες τώρα. Αυτή την πεποίθηση έχω. Εν τω μεταξύ, προηγουμένως, δεν ξέρω να το προλαβες, ανακοινώσανε ότι είναι διαθέσιμο τα pre-order για την επαιτειακή των 25 ετών της κονσόλας, γιατί το GamePass είναι από χθες. Ναι. Μπήκαμε μέσα με τον κουλίφ, το τσεκάραμε, όντως μπορείς να κάνεις αγορά από Γερμανία κομπλέ. Λοιπόν, η κονσόλα, παρόλο που είπαν ότι είναι διαθέσιμο από τώρα, μπήκαμε μέσα. Δείχνει ότι είναι διαθέσιμη στα 900 ευρώ. Πας να προπαραγγείλεις και σου λέει out of stock. Όχι, δεν το έχει καν μέσα για να διαλέξεις. Σου λέει ότι παράγγειλε έτοινα και μόλις μπαίνεις μέσα για να διαλέξεις από πού να την παραγγείλεις, από ποιο κατάστημα. Μπαίνουμε μέσα στο Xbox να το πάρουμε μέσα από τη Microsoft τη Γερμανία και δεν υπάρχει σαν επιλογή. Έχει την 1 TB με το δισκάκι, 1 TB digital και τα 2 TB το Galaxy Edition. Μάλιστα. Δύο είναι τα τίνα, να ξέρεις. Ή ακόμα δεν έχει ανανεωθεί το εκάστοτε site για δεν να έχουν την κάνει ανεβάσεις. refresh. Ή τελείωσαν κιόλας και την κατεβάσαν. Όχι, αποκλείεται, γιατί μπήκα και στο com της Αμερικής και της Αγγλίας και της Γερμανίας. Πάντως για όντως το Once Human μπήκε, είχε δίκιο ο αδερφός μου, οπότε το βάλαμε να κατεβαίνει αυτό. Γιατί θα παιχτεί και με τον Μίτσο και με τον Ιορδάνη και με τον κουμπάρο του τον Λιάκο. Τι λέει ο Μάρος, θα δείξει σήμερα στο Discord το stream του Netflix για το GTA 6. Όχι παιδιά, δεν είναι. 8 η ώρα που κλείνει θα σας δείξω, όπως σας υποσχέθηκα, πώς θα κάνετε παραγγελία το GamePass το επαιτειακό μέσω Γερμανίας. Και γεια σας.
Πάω για ξεκούραση. Είμαι 2 μέρες σερί μετά από δουλειά. Προλαβαίνω ίσα ίσα να φάω και να έρθω να κάνω το live εδώ πέρα 3ωρο. Ναι, πρόλαβα και έφαγα λιγάκι. Εσύ έφαγες κιόλας. Εγώ τίποτα. Γύρισα, πήγα τουαλέτα, πήρα την τουαλέτα μου. Ήρθα, βούτυξα τα πόδια μου σε μια λεκάνη με παγωμένο νερό. Star Wars. Μετά, λίγο να ηρεμήσουμε. That's where things get really interesting. Speeder bikes are like concussion missiles with handlebars. No wonder the Empire loved these things. On the throttle, Galactic it's Racers. all go. Boom. It does run wide in corners, so you gotta learn to ride the kinetic burst. Engage the kinetic burst, and bam! You decelerate hard, but lean in and hit the apex of the corner, and you'll blast out. It's a regenerative burst. Brake in, Θα φτιάχνεις και μεγαλύτερα σκάφη. Ξέρω εγώ τι θα κάνει. Το θέμα είναι, ρε φίλε, ότι έχουν ένα τέτοιο IP, ας πούμε, και κάθονται και βγάζουν μαλακίες όλη την ώρα. Όχι το Outlaws, όχι τώρα αυτό, δηλαδή δεν τα βλέπει για αυτά ή δεν τα παρακολουθεί για αυτά. One bad line, or a racer that didn't move out of the way in time, and you're wrecked. Oh, ouch. Get me the parts, and I'll assemble the perfect speeder bike to suit your style. The sky's the limit, Shade. What a great engine. Sure, Χάνεσαι σαν ένα wipe racing stripes too, for good measure. στον κόσμο του αυτοκίνητα. Χάνομαι. Ναι. Κάτσε γιατί έχεις τα κόλπα εδώ πέρα το... Γιατί ρε μαλάκα, έκανα κάτι. Κάνει κοψίμα αφεντικό, δεν πήραξα τίποτα. Κάτσε εδώ, περίμενε. Ναι. Δικό τους είναι. Ναι, γιατί και αυτό πάγωσε τώρα. Ναι, έχουν θέμα με το live τους. This town has a reputation for occult rituals and devilry, you know. This isn't right. You aren't meant to know about all this stuff. Εκεί που πάει μια χαρά ξαφνικά κόβει. Ναι, και χθες το έβλεπα. Τι είναι αυτό τώρα? Ξέρω. Tell me, alchemist. I trust your travels in Notnol have been very illuminating. Αυτά τα χαζοπέχνιδα που βγάζουν τα ενδιάμεσα. Α, κόλλησε πάλι. Μάλιστα. Καλά πήγε αυτό. Στο YouTube τρέχει. Πάει, βασικά έχει frame drop τώρα κόλλησε. Planet Zoo 2, a creative management game where you get to build and manage your dream zoos. You'll be able to care for aquatic, terrestrial and avian species from all over the world. Πληρώσανε το ίντερνετ. And beyond your zoos. Today, we're giving you a sneak preview of Wildlife Reserves, a feature that introduces an amazing gameplay experience. From rewilding ecosystems to releasing animals from your zoos back into their natural environments. These wildlife reserves have been designed with exploration and observation in mind. You'll be able to traverse these expansive landscapes on foot as well as in the new research vehicle, offering you new ways to spend time and learn about the animals you've released into your wildlife reserves. We hope you'll enjoy coming to these beautiful areas to relax in between managing your zoos. We'll be sharing more details on wildlife reserves soon, so follow Planet Zoo 2 on social channels to be the first to know. Planet Zoo 2. Και το Crazy Taxi που δείξανε χθες μου άρεσε. Ναι, καταπληκτικά γραφικά. Και με έκανε λίγο να χαρώ. Ναι. Το Tomb Raider Το Tomb Raider έχουν κάνει καλή δουλειά, γιατί δεν ήμουν αυτό. Έχουν κάνει πολύ καλή δουλειά και μπράβο τους.
No, Planet Zoo 2 με δεινόσαυρους. Ή άλλαξαν παιχνίδι και δεν το πήραμε χαμπάρι. Δεν έχω ιδέα. Δεν νομίζω να αλλάξανε παιχνίδι γιατί όλο και κάτι τα συζητάγανε τώρα για το Planet Zoo από τους developers. Τόσο αν είναι κανένα τέτοιο ρε, collaboration. Startman Hollywood. Μάλιστα. Startman Hollywood coming soon to Series X. Now, last year we brought you the latest PC gaming on the go with the new ROG Xbox Ally. So, yeah, it's only fitting that this year we're going to bring you the next generation of Xbox handhelds. And here to tell us all about the exciting new ROG Xbox Ally X20 launching later this year, please welcome General Manager of Xbox. Ναι, αναφερθήκαμε χθες αυτό. Ότι η διαφορά τους του καινούριου του Ally X20 είναι ότι έχει OLED οθόνη. Είναι ένα πόντο λίγο πιο μακρύ. Τι άλλο είχα δει. Το πλαστικό του είναι λίγο διαφανές. Και το memory card, το memory reader μάλλον, διαβάζει και καινούριας γενιάς μνήμες σε σχέση με το προηγούμενο. Όσο αφορά κάρτα γραφικών, επεξεργαστή, μνήμη, είναι όλα ίδια μετά. Και ο SSD μέσα, ο δίσκος που έχει. Unexpected locations. Yeah, I won't tell you where I play mine. Και η μπαταρία είναι ίδια. We've been working together since the original product launch to just keep cranking away at making it better. Αλλά 1.200 ευρώ είναι πολλά. Είπατε τίποτα κύριε Σαμ? Ούτε κάνε μαλάκα, είσαι τρελός. 1.200 ευρώ για handheld. Βασικά μια κάρτα γραφικών θέλω, αυτό μου λείπει για να μπορώ να παίξω στο PC ανθρώπινα. Με αυτή τη στιγμή με 430 αν θυμάμαι καλά, παίρνεις τη δικιά μου την κάρτα, την 3060 με 12 GB και είσαι κομπλέ. Μην μου μιλάς κινέζικα. Μην μου μιλάς κινέζικα. Την ίδια κάρτα γραφικών με τη δικιά μου και παίζεις τέλεια. Είσαι εντάξει τώρα? Αυτό σου λέω, ναι. Όχι. Γιατί είδα ότι το μπήκε το Baldur's Gate στο Play Anywhere. Ωραία. Και το κατέβασα στο PC. Και το ανοίγει, το τρέχει. Πάει με μισό frame την ώρα. Γιατί δεν έχω κάρτα γραφικών στο PC μου. Είναι αυτή που έχει πάνω το εξεργαστή. Ναι, η μαμά. Τυπική. Ναι. Και λέω, οκ, αν μπορώ να το παίξω στο PC, μήπως να αρχίσω να το σκέφτομαι να βάλω μια κάρτα γραφικών μόνο για τον Baldur's Gate. Γιατί πριν μερικές μέρες πέρασαν τις 1.500 ώρες μόλις, οπότε έχουμε μέρα. And contrasting gold accents from the system buttons to that custom new color hue on our brand new light rings to the internals and thermals. Έχουν ξεφύγει 1.200 ευρώ για handheld. Ναι ρε φίλε, εντάξει, είναι πανέμορφο, δεν λέω, έτσι. Έπιασα στα χέρια μου και το Lenovo το handheld. Μου το έφερε ο Νανιτάκη για να του κάνω έτσι ένα φτιάξιμο. Βολεύει, δεν το συζητάω γιατί έχει Windows επάνω ρε παιδί μου. Αλλά είναι πολλά τα λεφτά για handheld. Δηλαδή να δώσεις 4-5 εκατοστάρικα να πω ναι εντάξει. Παραπάνω όχι. Για handheld όχι. Άνεσε Γιώργο. Αυτό σου λέω. Αν έχει κάνει το Switch με το δικό του handheld. Έλα. Λέω, γι' αυτό έχει κάνει τόσο μεγάλη επιτυχία το Nintendo
Display HDR True Black 1400 that starts with less than 1 Γιώργο, black χάνεσαι. to all the way Το of Switch και το radiant πρώτο. highlights at 1400. Το και το δεύτερο. Γιατί σε αυτή What την you're τιμή παίζει seeing μπάλα μόνο. is an cinematic of our ROG Saga Από πού έχεις μπει, από το universe κινητό? gameplay, cinematic animation play, Μιχέσου. not actual gameplay, against our Δεν έχει σήμα το κινητό και χάνεσαι, ρε. and our Ally X. And it's definitely like a significant, μαλάκα, even το though it PC wasn't είμαι, σε λέω. gameplay, it's still something you're really going to notice in terms of the depth Κάνεις of διακοπές, γι' colour, αυτό the στον λέω. richness of it Λέει ο as well. Αλκαπώνε So, έχει I μια mean, 1030, αν huge θέλετε λέει και upgrade δεν right παίζω there. τίποτα. Λέει 12.000 το GOG X, ας αγοράσω 2 να έχω. Όχι 12.000 ρε, 1.200. Α, έκοψε και το stream. Μια χαρά πάμε. Έλα καλό μου. For your handheld and accessories. So why don't you head to the website in the graphics just down below for more information and to secure yours today. But next up, I got a chance to catch up with the best gaming community in the world as they celebrate 25 years of Xbox. Because the Xbox Fan Fest World Tour was in full swing. And yeah, we were there to get in on all the action. So check this out. FanFest at Cologne is so special. I want to know from you, what really makes a fan fest? The energy of the fans is really what is just a highlight for me. Getting to spend time with them, connecting with people. It gives such deep purpose to what we do, the work we do, the games we make. Why gaming is such a unique social form of entertainment that connects us and lifts us all up, and the fans are the center of that. Okay. Αυτό είναι τι λέει εδώ πέρα, κάτσε να χάσαμε και το... Όχι, εγώ δεν μπορώ να το δω. Λέει ο Soul Age, πρέπει να το καταλάβει ο φίλος
που παραπονιέται δεν πάνε με τους μύθους της Ελλάδας. Η Ελλάδα είναι... Μην γράφετε γκρίκλις, δε. Πάμε παρακάτω. Δεν μπορώ με τα γκρίκλις. Όλα γκρίκλις θα έχει γράψει. Λοιπόν, για ένα μηδενικό λέει θα τα χαλάσω, λέει ο DMC. Λέει ο Γαβρίλος. Στο YouTube πάντως παίζει κομπλέ για μετά στο Xbox. Δεν ξέρω παιδιά τι παίζει. Άρα Μίτσο το πρόβλημα είσαι εσύ. Αρχίζει τα κατήλια στις ποτέ. Χιλιάρα οπτική. Παπάρια λαδοριγανή. Κάπως έτσι. Στο μεταξύ, ξέρεις τι έπαθα, έτσι. Έμαθες που μου κλέψαν την τσάντα πριν 2 εβδομάδες. Α, ναι. Λοιπόν, τέλος πάντων μου τη βρήκανε την τσάντα, αλλά με σχεδόν τα μισά πράγματα μέσα μου. Είχα μέσα και της Razer τα earbuds που συνδέονται και με το Xbox. Και λέω εντάξει, θα πάρω τώρα τα ίδια. Δεν είχα πάρει χαμπάρι ότι είχαν βγάλει καινούριο μοντέλο. Τέλος πάντων και τον παραγγέλω και παίρνω το καινούριο μοντέλο. Τα Hammerhead. Ναι, τα Hammerhead. Εντάξει. Πού το έχω? Να το. Είναι αυτά εδώ. Ναι, τα ξέρω ρε. Λοιπόν, είναι συγκεκριμένα το Hammerhead X Hyperspeed. Είναι το καινούριο το μοντέλο. Και τι ανακοινώνουν προχθές? Το τρίτο. Τα επαιτειακά των 25 ετών. Και λέω όχι ρε φίλε, λέω. Όχι ρε φίλε. Εντάξει, ήταν πιο ακριβά. Είναι στα 160 ευρώ βέβαια τα επαιτειακά. Έχω Dune. Ναι. Περιμένουμε να φύγει στις κονσόλες και στο Xbox ρε. Έχουν βάλει τσόντες πολλές ενδιάμεσα, εκτός από το standard, το hardcore armor. Εκτός από το standard, τους τίτλους που έχουν βάλει, τι θα δείχνανε σήμερα, βάλανε και τσόντα πραγματάκια, έξτρα δηλαδή. Καλά, εντάξει, αλλά... Λέμε δεν είναι η ζεντάγια, εγώ δεν παίζω. Εσύ να πάω να παίξεις Spider-Man. Νάτος και ο κύριος Τσακυρίδης. Νάτος. Ούσε ρε τσάκαρε. Πήγες μια βολτά Θεσσαλονίκη να δεις την αφεντομουτσουμουνάρα του κυρίου Ιορδάνη ή δεν πήγε? Δεν νομίζω. Τσακ μέχρι τώρα δεν θα το έλεγα. Εντάξει, PUBG έχει δείξει, τώρα έδειξε Dune. Ναι, κάτι που δείχνει τώρα, ας πούμε, κάτι ενδιάμεσα παιχνιδάκια. Is all really lost? I'm Angelica, Kingdom Rising Realms. Kingdom 3 Rising Realms, and I'm about to share a glimpse of what we're building in the next installment of the Kingdom. 22 Σεπτεμβρίου. Δεν συνεννοηθήκαμε. Δεν συνεννοηθήκατε με τον Ιορδάνη για να βρεθείτε μάλλον. Where you play as the monarch, wielder of the crown of creation, giving you the ability to rule. Guided only by the light of your torch, you find yourself in a dark forest. Alone, you take your first step to building your kingdom and your legacy. Αυτό το πράγμα που έχουν γυρίσει όλοι σε εποχές 90s με γραφικά Amiga με ξεπερνάει ρε φίλε. Εμένα όχι. Και να σου πω κάτι, είναι αυτό που κάποια στιγμή είπα και στο πάρτι που μιλούσαμε με τα παιδιά που είχαμε αυτή την κουβέντα. Ας αφήσουν τα γραφικά τελευταία και ας φτιάξουν διασκεδαστικά παιχνίδια, να τα παίζεις και να τα απολαμβάνεις, να ευχαριστιέσαι.
Να χαίρεσαι ρε παιδί. Ναι, εντάξει, άλλο το ένα, άλλο το άλλο ρε παιδί μου. Δεν σου μιλάω για FPS και τέτοια που είναι η λεπτομέρεια της λεπτομέρειας. Μιλάω τώρα, εντάξει. Δεν χρειάζεται ρε μαλάκα. Δηλαδή, υποτίθεται ότι έχουμε... Έχουμε παράδειγμα το Call of Duty. Γενιά Series X, Series S και PlayStation 5 κονσόλες. Και ακόμα δεν έχουμε δει το 100% των δυνατοτήτων τους σε πολλά παιχνίδια. Σε ελάχιστα τα έχουμε δει. Πόσα παιχνίδια και σε αυτή τη γενιά και στην προηγούμενη γενιά, ωραία, από τη γενιά του Xbox One, PS4 μέχρι και σήμερα, από το launch των προηγούμενων κονσολών μέχρι και σήμερα, πόσα παιχνίδια έχετε παίξει και είπατε wow. Ελάχιστα. Ακριβώς. Έχουν βγει χιλιάδες. Ναι. Ωραία. Indie, 2AA, AAA, άπειρα. Πόσα έπαιξες? Εγώ δεν μιλάω για AAA. Μόνο να σου γαμίσω ότι παιχνιδάρα είναι αυτή. Δεν μιλάω για μεγάλες τίτλους, γνωστών τίτλων, γνωστών και από μεγάλες παραγωγές. You'll encounter plenty of mysteries, powerful artifacts and mythological beings. This demo only shows... Ας πούμε το Lies of P ήταν πανέμορφο. I can't seem to interact with this ήταν υπέροχο το Lies. Ναι. Και ήταν από το πρώτο για τη Σένουα, εντάξει, δεν το συζητάω. Έτσι. We've already encountered the nightly creatures, but it's not just συγκεκριμένο στούντιο. No, it's the whole land. Η Σένουα ήταν πανέμορφη και ήταν ίσως ό,τι καλύτερο έχουμε δει με corrupted goo spreading and cursing the very ground we want to build our kingdom upon. σε σχέση με το πρώτο. Δεν μου έδωσε αυτά τα vibes που μου είχε δώσει το πρώτο. Εντάξει, ήσουν προκατελημένος στο τι θα δεις ρε παιδί μου. Απλά και το τι θα ακούσεις. Βέβαια άκουσες καλύτερο ηχό από το πρώτο και είδες λίγο καλύτερα γραφικά σε σχέση με το πρώτο. Όχι λίγο, αρκετά καλύτερα γραφικά σε σχέση με το πρώτο. Σαν story όμως, σαν story, ήξερες τι θα δεις. Δεν μου έδωσε αυτό το wow. Ναι, αλλά δεν μου έδωσε αυτό που περίμενε. Το Kingdom Come Deliverance, το οποίο ας πούμε, που είχα παίξει το πρώτο, είχα καραγουστάρει, μου άρεσε ακόμα περισσότερο. Το απόλασα ακόμα περισσότερο. Flight Simulator. Ήταν AAA. Ωραία. Το λαϊκή που είπες, λάτρεψα. Δεν ήταν AAA παραγωγή. Expedition 33. Απίστευτο. Ναι, το Expedition 33, ναι, όντως, έχεις δίκιο. Λοιπόν, ό,τι λέει ο Γιώργος, ναι, αλλά τέτοια games ξεχνιούνται εύκολα, αλλά όσο καλά και να είναι. Γεια σου ρε Μιχαλάκο. Καλώς ήρθες αγόρι μου. Κάποια παιχνίδια δεν μπορείς να τα ξεχάσεις εύκολα. Σου μένουν. Κάποια στιγμή θα μιλήσεις με κάποιον, θα πεις κάτι, θα σου έρθει κάτι που θα σου θυμίσει το συγκεκριμένο παιχνίδι. Δηλαδή, εμένα το Expedition 33 για παράδειγμα, μια που το ανέφερα τώρα τελευταία, το έχω μες στην καρδιά μου. Και συνεχώς με όποιον και να μιλήσω, το θέτω σαν παράδειγμα. Ακριβώς, Αποστόλη. Ακριβώς αυτό. National Chapter is... If we came to GamesCom and didn't talk about Microsoft Flight Simulator, would it even be GamesCom? No. So joining me to talk about the update that you just saw is head of Microsoft Flight Simulator, Jörg Newman, επειδή έχουμε Xbox δεν σημαίνει ότι παιχνίδια που βγαίνουν σε άλλες κονσόλες δεν καθόμαστε να ασχοληθούμε, να δούμε βιντεάκια ή να δούμε το story του παιχνιδιού, έτσι. Είδα τον God of War το Ragnarok στο story, όλα από την αρχή στο τέλος. Θα χαρώ εγώ, πολύ ωραίο, ενδιαφέρον, αλλά το παιχνίδι, επειδή το βιντεάκι που είδα είχε εκτεταγμένα στιγμιότυπα και από gameplay πλευράς, δεν με εντυπωσίασε όσο με είχε εντυπωσιάσει το πρώτο του 18 τον God of War. Κοίτα, αυτό που λες τώρα, μη είχαν φάει πιτσιρικάδες. Θυμάστε που σας έλεγα θέλουν να πάρουν PlayStation μόνο για τον God of War και το Spider-Man. Παίξανε και τα δύο παιχνίδια για 1-2 εβδομάδες το πολύ
και τα παρατήσανε. Λέω ρε παιδιά, λέω τι έγινε, γιατί μου δάνεισε ένας φίλος στο PlayStation του ρε παιδί μου που δεν έπαιζε αυτές τις μέρες και παίξανε τα παιδιά. Ασχολήθηκα και εγώ λιγάκι να δω τι γίνεται με αυτό το παιχνίδι ρε παιδί μου, ξέρεις, να έχω και ένα first look. Και μου λένε τα παιδιά, ρε μπαμπά μου λέει, όλο το ίδιο και το ίδιο, όλο επαναλαμβάνεται λέει το παιχνίδι. Ναι εντάξει, ωραία γραφικά, ωραία κίνηση, το story ενδιάμεσα ωραίο, δεν διαφωνώ σε αυτό, αλλά μετά μέσα, δηλαδή όλο το πράγμα επαναλαμβάνεται συνέχεια όντως. Του 18 το God of War, επειδή το έπαιξα, γιατί τότε αν θυμάσαι ήταν που είχα πάρει το PlayStation 4 μόνο και μόνο για το Horizon Zero Dawn. Έτσι. Το οποίο θα το ξαναπώ για άλλη μια φορά. Πιστεύω ότι στην προηγούμενη γενιά ήταν το καλύτερο παιχνίδι που κυκλοφόρησε. Προσωπική άποψη, έτσι. Λοιπόν, και είχα πάρει δώρο μου το δώσανε και τον God of War τότε το 18. Το παίξα και μου άρεσε πάρα πολύ. Και λέω, οκ, επειδή είχα δει τα 3 προηγούμενα από ένα φιλαράκι όταν ήμουν στη Θεσσαλονίκη, όποτε βγήκε καινούριο God of War ή Metal Gear, ερχόταν σπίτι μου το PlayStation για να το παίξουμε το παιχνίδι όλο από την αρχή στο τέλος. Και ήμουν φαν της σειράς. Έτσι, δεν θα πω ότι τα God of War δεν είναι ωραία παιχνίδια. Και έκανα τα παιχνίδια, είναι ειδικά για που γουστάρουν ξυλίκι και σπλατεριές. Ναι. Και του 18 μου άρεσε καταπληκτικά το μονόπλανο από την αρχή στο τέλος του παιχνιδιού. Το λάτρεψα. Το Ragnarok δεν μου έδωσε αυτό το κάτι παραπάνω για να πω ότι είναι καλύτερο από το original του 18. Δεν μου το έδωσε αυτό το κάτι παραπάνω. Το ίδιο και το Horizon Forbidden West δεν μου έδωσε αυτό το κάτι παραπάνω. Να πω, οκ. Το Zero Dawn ήταν υπέροχο για μένα. Εγώ είδα πλήρως τις δυνατότητες του PS5 στο Death Stranding 2 και τον Ghost of Yotei. Αυτό Αποστόλη, και εμένα έτσι μου φάνηκε. Και εμένα έτσι μου φάνηκε, σαν να κάνω αναγκαρία στο τέλος. Το πρώτο God of War είχε ωραίες ιστορίες και είχε ενδιαφέρον, το δεύτερο φαινόταν σαν να έκανε αγκαρία. Wow, it sounds really good and really fun. I'd love to have a go, and we actually have experiences here at GamesCom, right, on the Xbox booth? Yes. So it's right over there. Όπου έχει να πέσει πολύ ξηρό στο Flight Simulator, τώρα με τους αγώνες που βγάζουν. Δεν έχω παίξει δευτερόλεπτο. Ότι λέει είναι καταπληκτικό. Καταπληκτικό. Δεν το έχω. Εντάξει, με το gamepad χάνει ρε παιδί μου, αν δεν έχεις flight stick. Δεν έχω. Πάμε παρακάτω. Ναι, επειδή έχω εγώ ρε παιδί μου που εντάξει το PC. Και ψαχνόμουν στην τιμονιέρα τη Μόζα ρε παιδί μου που έχουμε. Ήθελα να πάρω το shifter, το H-shifter, το οποίο είναι με force feedback και με μια μετατροπή το βγάζεις και βάζεις πάνω flight stick, είναι σαν joystick μετά. Αλλά ήταν εξωφρενικά ακριβό, οπότε πήραμε το απλό το H-shifter, το κουμποτό. Για να δούμε το τρέιλερ. Ο πατέρας μου είχε τρέλα με τα πρώτα Flight Simulator. Το πρώτο simulator που έπαιξα ήταν στην Amiga F18 Interceptor. Εσύ πήγες πολύ πίσω, φίλε. Άστα. Όχι, εγώ μιλάω για ώρες παιχνίδι. 97-98 κάπου εκεί μέσα. Ναι ρε εσύ Αποστόλη, δηλαδή κάτι πρωτότυπο. Ωραία, κάτι διαφορετικό. Εντάξει, διαφημίζω τώρα Γερμανία λόγω της έκθεσης. Ναι, και χτες για Γερμανία δείξανε. Ναι. Και λέγανε μέχρι και ήταν Autobahn, πώς λέγεται. Ναι, το Autobahn.
Επίσης, πάνω σε αυτό που λέει και ο Αποστόλης, η επιτυχία δεν αντιγράφεται. Το ότι το Expedition 33 έκανε την επιτυχία, ας πούμε, που έκανε, το ότι το Baldur's Gate έκανε την επιτυχία που έκανε, δεν σημαίνει ότι θα πας να βγάλεις κάτι αντίστοιχο και θα πετύχεις. Απλά και μόνο γιατί ο άλλος το έκανε και πέτυχε. Yes, so as you know, I'm from Germany, here in Cologne. I love to come here and announce German planes. It's one of my favorite things in the world. This one, it's called the Heinkel HE70 Blitz. It was the fastest plane in its time. So in 1930, Lufthansa, which is a big German airline, they wanted to connect Hamburg, τον Ζαπ, Berlin, όταν κυκλοφόρησε, ας πούμε, το campaign Volt το Halo, το πρώτο πράγμα που είπα ήταν ότι είχα frame drop σε cutscene. Γάμω την Unreal 5, μην πω καμιά κουβέντα. Πόσο καιρό από τη μέρα που το ανακοινώσαν θα πάνε σε Unreal 5 τους κράζει. And none of them survived. The last one was scrapped, unfortunately, in 1954. So όλα τα παιχνίδια πήγαν, όλοι οι προγραμματιστές που χρησιμοποιούν Unreal 5, όλα είναι ίδια, όλα μοιάζουν ίδια, όλα κινούνται ίδια. It took many years to do this, and I think the end result is fantastic, and everybody's super happy, and I can't wait for everybody to play it. It launches today, as a matter of fact, right now. Λίγο καιρό έψαχνα να βρω παιχνίδι να παίξω. Ωραία. Ήθελα κάτι, μόλις είχε βγει το Hades 2, που είχε μπει στο Game, μόλις μπήκε μάλλον το Hades 2 στο GamePass. Ήθελα κάτι που να έχει roguelike, αλλά ήθελα και first person. Και κατάφερα και βρήκα, γιατί θυμήθηκα έναν τυπά που έπαιζε διάφορα βιντεάκια, τέλος πάντων. Πες το. Τα βράδια που κάθομαι τέλος πάντων στο σπίτι πριν κοιμηθώ, κάθομαι χαζεύω διάφορους τυπάδες, παίζουν διάφορα roguelike. Και θυμήθηκα το Dead Zone Rock και ψάχνοντας είδα ότι είχε βγει για Xbox. Όποιος ενδιαφέρεται για roguelike FPS, παιδιά, δώστε του μια ευκαιρία, είναι απίστευτο. Απίστευτο. Why not go above the Alps? You know, it's summer, it's warm. Italy is beautiful. So here it is. Τώρα βλέπω έχει στο PC beta για το 2. Και αυτό σημαίνει ότι έρχεται και στις κονσόλες και το 2 σιγά σιγά. Ακριβώς, Γαβρίλ. Γενικά η Unreal δεν είναι για FPS. Δεν είναι για FPS. Γιατί πρέπει να κάνεις τέλειο optimization και κανένας δεν το έχει καταφέρει. Τουλάχιστον από όσο γνωρίζω εγώ μέχρι σήμερα. Το έχω πει 1 εκατομμύριο φορές. Το Halo είναι το αγαπημένο μου franchise. Το λατρεύω όσο ελάχιστα παιχνίδια. IP μάλλον. Αλλά αυτό το πράγμα ήταν μεγάλο λάθος. Πολύ μεγάλο λάθος. I mean, I'm definitely excited to be back at GamesCom, but boy, do I want to go to Italy right about now. How about it, York? You coming with me? I'm ready. Let's go. Let's go to the beach. No, I'm seriously. I've been to northern Italy. I love Italy. I've been to northern Italy, like Bolzano, which we call Bozen, the Dolomites. But I've never been to San Marino. Ναι, και προσπαθούν να χρησιμοποιήσουν διάφορες τεχνικές για να σβήσουν τη θολούρα και το κάνουν να μην ποτεί, Γαβρίλ. And this is also launching right now. And 2020 and 2024. Wow, how exciting both. We can go Θα σου πάρει 27.000 χρόνια για να φτιάξει το παιχνίδι, για να κάνει σωστό optimization και να είναι το παιχνίδι σωστό και άρτιο στην αρχή στο τέλος και να μην έχει όλα αυτά τα προβλήματα. Ή θα βγάλεις ένα generic παιχνίδι που είναι μια σούπα σαν όλα τα υπόλοιπα.
And after all these years, I'm so happy to announce that we now have a relationship with Lufthansa. We're bringing the livery to the sim. And what's really perfect about this, Lufthansa is celebrating its 100th anniversary this year. They made a special livery on some of their fleet, the 100-year anniversary livery, and we're bringing that also to Flight Sim. Makes me so happy, I can't tell you. Amazing, congratulations. Thanks. Aww. Now, would you like to take a look at that? Would you like to show us maybe? Yes, we have a little quick trailer. Let's do it. Ας ελπίσουμε ότι θα μάθουν από τα λάθη τους. Lufthansa 100 Heavy, line up for the 100 years formation. Copy that. Lufthansa Super getting into position. Το Phoenix Rising, Αποστόλη, εγώ το έπαιξα. Ωραία. Και είμαι από αυτούς που λένε ότι ίσως είναι το καλύτερο παιχνίδι που έχει βγάλει η Ubisoft τα τελευταία 10 χρόνια. Το λάτρεψα κυριολεκτικά. Prince of Persia δεν το έπαιξα, γιατί δεν είμαι φαν του IT γενικά. Δεν έχω παίξει παρά μόνο ένα, το Sands of Time. Ποιο ήτανε? Νομίζω το Sands of Time. Μόνο αυτό έχω παίξει. Δεν έχω παίξει κανένα άλλο παιχνίδι της σειράς. Δεν ήμουν τόσο φαν. Αλλά το Phoenix Rising ήταν εξαιρετικό. Absolutely gorgeous. I love the livery. I can't wait to fly them as well. And congratulations again for that partnership. I love that. That's personal for you. Και ο λόγος που δεν το έπαιξαν είναι γιατί οι πιτσιρικάδες κυρίως είναι κακομαθημένοι και θέλουν να βλέπουν AAA γραφικά να πούμε. Λες και αυτό είναι το ζητούμενο σε ένα παιχνίδι, σε ένα video game. Όχι η διασκέδασή σου και το πόσο καλά περνάς παίζοντας το παιχνίδι, πόσο διασκεδάζεις και πόσο το απολαμβάνεις, αλλά το όμως. All right, Cessna 170, 172, 175, 180, 182, 185, 190, 195, 206, 207, Boeing 707, Boeing 717, 27, 37, 47, 57, 67, 77, 87. Για αεροσκάφη λέει τόση ώρα αυτός, έτσι. 220, 319, 320, 321, 330, 340, 350, 380, and then X1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Enough. Εντάξει, φτάνει. Well done, York. X-Planes. I'm going to say that was like at least 1 million planes. So well done. I want to count. Okay, we'll review it in post. York, it's always a pleasure. Thank you so much for bringing so much for us to enjoy and joining us into this excursion into the world of aviation. Και πραγματικά από τις μεγάλες εταιρείες δεν περιμένω, επειδή είναι ακριβώς από πίσω και οι μέτοχοι και 1002 μαλακίες και όλοι θέλουν τα λεφτά τους, ας πούμε, πέρα από ελάχιστες εξαιρέσεις δεν περιμένω. Ο Ιορδάνης ακόμα με κράζει, και όχι μόνο ο Ιορδάνης, και ο Τσακ, που ακόμα παίζω Baldur's Gate, έχω 1550-1560 ώρες και δεν βλέπω να σταματάω σύντομα, ας πούμε. Μπορεί να τα αφήσω στην άκρη τώρα που θα βγει, ας πούμε, το remaster του Witcher ή πιο μετά το Gears, το E-Day, αλλά πάλι θα ξαναγυρίσω, το ξέρω, γιατί απολαμβάνω κάθε δευτερόλεπτο, κυριολεκτικά. Και μετά από 1500 ώρες ακόμα ανακαλύπτω καινούργια πράγματα. Που το έχω λιώσει το παιχνίδι, κάτι πληωστό που έχει. Κι όμως, κάθε μου επιλογή αλλάζει κάτι άλλο 2 άκρες πιο μετά. Λέγανε, πώς θυμάστε τις παρουσιάσεις και τι δείχνανε για το Forza Motorsport, ωραία. Και αυτό και εκείνο και το άλλο, και βγαίνει το παιχνίδι και έχεις ένα racing RPG. Αλήθεια τώρα. Λέγανε, και περιμένω τώρα πώς και πώς το δικό τους το παιχνίδι που φτιάχνουν στο δικό τους σύμπαν. Πώς το λένε ρε, κόλλησα. Βοηθά, μπράβο, το Divinity. Το περιμένω πώς και πώς. Και ας μου πει η Larian, θα έχει 250 ευρώ η βασική έκδοση. Δεν με νοιάζει, θα τα δώσω γιατί ξέρω ότι θα γράψω άλλες 3.000 ώρες εκεί πέρα. Γιατί για τέτοια παιχνίδια τα οποία διασκεδάζεις θα δώσεις το 80 που ζητάνε όλοι.
Έχουμε μπερδέψει λίγο τα πράγματα εκεί έξω, όχι εμείς, οι developers γενικότερα και ειδικά οι μεγάλες εταιρείες. Και προσπαθούν όλοι να πιάσουν όσο το δυνατόν μεγαλύτερο κοινό, αγνοώντας το πραγματικό κοινό που στήριξε το κάθε IP που βγάζανε παλιότερα. Όλα έχουν γίνει ή third person action shooter με stealth elements και δεν ξέρω εγώ τι, και AAA γραφικά, χωρίς ουσία, χωρίς τίποτα ιδιαίτερο να σου δώσει τέλος πάντων. Αυτό πώς φαίνεται, Σαμ? Ωραίο φαίνεται. Λίγο μπερδεμένο, αλλά εντάξει, οκ. Okay. Εντάξει, mystery είναι... Ναι. Αλλά το... The Seance of Blake Manor. Γενικά το design μου άρεσε. The heart of Daisy Badlands is Nasdara, a 267 km squared arid borderland, layered with proud regional history, geopolitical intrigue, and countless stories waiting to be told. Με τα puzzle games δεν τα πάω καθόλου καλά. But instead of being just survivors stranded on the coast, we now expect you to become nomads, mercenaries, and local to know the lay of the land. In short, you are expected to be more experienced, hardened, and shrewd. However, our motto, "This is your story," is still very much in effect. That means we still expect you to approach it in your own way and pace. You will lead your own story. A lot. At first, this might happen because of prolonged exposure to the sun or extreme dehydration, since standing water is scarce in Nasdara. But you know what you are doing. You will search for regional clothing with low insulation. Το DayZ δεν είναι αυτό. Keep yourself in the shade. And maybe even team up with another player to restore a broken down well so you can share the water. Με το DayZ μοιάζει. And then they can betray you. Let's say you have the basics of survival figured out. You found some decent gear, interesting food and drinks to keep you going, a friendly companion to travel with, and motorcycles that can take you farther than you've ever gone before. Πολύ ωραία γραφικά έχει. Anyhow, at this point you will want to upgrade to better gear and find stronger protection. You'll have multiple points of interest to choose from, like these examples. But of course, these areas will also attract other players, meaning there's always a risk of getting killed on sight. But there's a less risky and more interesting option. For this, we suggest picking up a personal radio. These are no longer just tools for long-distance communication. They can now receive transmissions that you'll need to decode yourselves. It may be worth investigating the locations they lead you to across the land where valuable loot awaits. Διχρονίλα, μίλησε το λάδι. As you'll find resources to help you decode the messages. So, now that you have all the loot you need and more, how do you store it safely? Λέει Σίπελ, νομίζω είναι αυτό, Μίτσο, λέει, έχει βγει άλλο ένα στο PC. Για το προηγούμενο που σου άρεσε αρτιστικά. There will be plenty of options to choose from, as long as you can gather the necessary materials for your reconstruction project. And most importantly, shelter is a necessity when it comes to keeping you and your squad safe, especially during a certain event, when all you can do is hunker down, wait it out, and hope it passes. Of course, these are only a few possible lives. As always, this is your story, and we can't wait to see them all. See you in the Badlands on October 15th, survivors. DayZ Badlands. Ναι, έδες, είπα εγώ DayZ μοιάζει. November 15th, 2001. A new console, a green logo. It was called the Xbox. And it's now been 25 years, so hey, let's celebrate. And there's no better way than with new accessories and a lot of green. And I'm here with Scott Weber, Senior Hardware PM Lead Design for Xbox. And Scott, tell us a little bit about all this amazing collection. Yeah, we've got a lot of really cool stuff here. So we worked with all of our partners designed for Xbox to put a collection of products together inspired by 25 years of Xbox. Translucent green, we've gone from audio, keyboard, and mouse,
all the way down to a blind box mobile controller there from Backbone with 3 colorways inspired by the original consoles. And you'll see the little halo in there, maybe a blue for the Japan exclusive. Very cool. That's right, they're so sick. And like you said, you've got a good spread of all kinds of gaming experiences. I mean, players love using a black Razer mouse. That's a pretty classic. Sure. But I see we've gone for a splash of green here. So green is the new black. Tell us a bit about the Basilisk. Αυτά που κάναμε την ανακοίνωση προχθές. Πληκτρολόγιο μπορεί και τέτοια. Ναι, και τα ακουστικά που σου έλεγα. Εντάξει, όχι, αυτά δεν είναι τόσα λεφτά για τέτοιο πράγμα, δεν θα τα δίνα. Ειδικά για πληκτρολόγιο κοντό. Εμένα μου αρέσουν τα μεγάλα, το full πληκτρολόγια. Θες μακρύ φόρμα εσύ, δεν θα αρέσει το μίνι. Αυτό παρά είναι μίνι, ρε. We've also got some hammerheads as well. Again, in that same kind of translucent green, which is really sick. What's the deal with the hyperspeed? Δεν μπορούσατε, ρε, παπάριδες, να τα δείξετε μια εβδομάδα πιο πριν. Δεν βόλευε το πρόγραμμα αφεντικό. Εν τω μεταξύ, στα καινούργια τα Razer, τα Hammerhead, δεν χρειάζεσαι dongle για να τα συνδέσεις με το Xbox. Συνδέεις τη βάση που φορτίζουν τα earbuds κατευθείαν στο Type-C στο USB. Ναι, κατάλαβα. Yes, that 8-bit charger right there is so cool. It perfectly matches the design, right? So we've worked with them, worked with the industrial design team to make sure that we have sort of a seamless experience that goes all the way through. It's the perfect way to display your very special controller, which we know is already a hot ticket item. So sick. We were speaking to Carl Ledbetter yesterday about the design of the X25 console and how much went into getting the right kind of the green. Yes. Is it the same process for the charging stand as well? Yes, absolutely. We worked very closely with Carl's team to ensure that whatever's done from a first-party standpoint, our third parties are able to take advantage of the same thing. So it's a whole process of color matching and back and forth samples being sent, and Carl's always been a wonderful support in that. I love that team collaboration. And then in terms of if I wanted to bundle all these together, maybe to take them home with me right now, is there anything else that's αλλά κατά την αίσθηση ότι κάνανε πήγαν στο event για να δείξουν προϊόντα. It's actually a perfect fit for the Ally as well. So Ally is right behind us. That fits in perfectly. Τσάντα για το Ally είναι αυτό. It's just kind of a handy thing. If you were at FanFest last night, you might have walked away with one. So we're excited for everybody to get their hands on this. Well, while you're just packing this all away for me in one of those so I can go home with that, thank you so much. Πακέταρισε και ένα για μένα. The latest on the next installment of the Dragon's Dogma franchise. The Dragon's Dogma community has been eagerly awaiting the newest expansion, Dragon's Dogma 2 Dark Arisen, since it was announced earlier this summer. Well, get ready, because it's time to check out the latest gameplay right from our stage. Joining me now, Dragon's Dogma 2 Dark Arisen producer Yoshiaki Hirabayashi and director Kento Kinoshita, along with interpreter Patrick Shields. Welcome to Gamescom, everyone. Yeah, thank you so much. Thank you so much for joining us. So, what I want to ask first, we're going to dive straight into the demo, and we're going to be focusing on this fallen dragon encounter we see here. So, why was this quest considered the one you wanted to show off, and why is it the best way to showcase what players can $40 έχει βάση φόρτισης. どのような体験をユーザーに提供したかったんでしょうか。はい、今回ドラゴンズドグマ2ダークアリズンのノルガンの冒険においてプレイヤーが初めて出会う脅威のエネミーなので、それを体験していただきたくてこのシーンに切り出しています。The Fallen Dragon is the first really powerful enemy that you're going to encounter in the new icy region of Norgan. Τσαντούλα είναι ωραία, φίλε. Straight to the point. DLC anyone trying out this demo discover just how tough it is. Love that. Let's dive right in. And I want to pick up on the setting as we're going into the game as well. So you mentioned this like snow blanketed area as well. So when we see these mountains, this landscape that you've generated, what did the team want to create with this new region, and what impression did you want to make on players the very first time? I mean, look at that. このように美しく雪に包まれた雪の国ですけど、プレイヤーにどういう印象を与えたくて。Άντε πάλι με τους μεταφραστές. Αφού δεν μπορούν. はい、本編とは違う新しい体験を皆さんに楽しんでいただきたくて、
こういった本編にはなかった雪に包まれた大地で遊んでもらいたいと思ってそこをコンセプトにしました。The concept was really something completely different from the base Dragon's Dogma 2 game. We've never seen such a frozen wasteland in the context of this game, and this icy region I thought would just completely refresh the Dragon's Dogma 2 experience in players' eyes. Absolutely. We're straight into the combat as well. There we go. It's worth mentioning as well that pawns are a really important system to the Dragon's Dogma franchise. So what role do they play as the player explores this new region of Norgan? ポーンはやはりドラゴンズドグマならではの要素なので重要な USP だと思うんですけど、ノルガンではどういう役割を満たすのでしょうか。はい、まず今回この今見えているあの砦に行きます。So what we're doing right now is someone in the village settlement has asked us to go up to the fort that he just showed on the screen. There's some mysterious events going on, so we're going to go and check that out. Ναι, μόνο ένα playthrough δεν είναι. Πρέπει να κάνω και δεύτερο κάποια στιγμή, τσακ. The pawns are going to support us in a variety of different ways, not just combat support and lending a helping hand with these enemies, but they're actually going to show us the way to the stronghold and guide us on our adventure. Amazing. And they're viewing your items as well. That's why we're glowing here, yes? 今炎に包まれているのはポーンがその炎属性をキャストしてくれたおかげです。はい。ポーンがプレイヤーに炎のギフトをくれました。Exactly. They've granted you the gift of fire just in time for the icy enemies. Nice, perfect. Το ένα το είχα κάνει, το είχα κάψει αρκετά η αλήθεια είναι. A new way to initiate conversation and interactions with pawns? 今回新しく追加されている自分からポーンに指示できる要素があると聞いたんですけど、何なんでしょうか。はい、命令を追加してまして、エクスプロアっていう探索をしなさいという命令だったり、近くに来てハイタッチをしようっていう命令が追加されています。Yeah, we've added the explore command, which will command your pawns to check out the area and see if they can find anything. And also for the first time, you can actually suggest to the pawn, let's do a high five. This is something that was previously only organic, but now you can make it happen yourself. Can we make a high five happen? じゃあぜひハイタッチを命令してください。High five! 今まだ戦ってるんでもうちょっと後でやります。They're right in the middle of the battle, so maybe I'll leave them to it and get fine. You owe me a high five though, okay? Could you tell us a little bit more about the design philosophy as well behind these? I mean, these really unique combat encounters. We just saw that the environment when you walked through that pillar there landed on someone too. So it's a pretty unique way you can fight through this universe. こういうつららですとか、雪の氷の国ならではのギミックもあると思うんですけど、その辺のデザインのフィロソフィーとコンセプトについて教えてください。そうですね。本編になかったこの地形を使ったりギミックを使った体験を大事にして。戦う以外の戦術としてこういった要素が楽しめるように作っています。このつららに敵を刺したりすることもできます。Yeah, as you pointed out, things like these spiky ice spikes and icicles. I didn't want the frozen waste to just be a visual effect. It's really something that is part of the environment, and you can use these traps and gimmicks to fight enemies any way you wish. So it adds a certain extra level of strategic combat nuance that you couldn't find in the other regions. Wonderful, I love that. Oh, we found a spooky cave. I think so. I wanted to actually tap in on something. I think when you open the chest, if my memory serves, yes, there we go. Spoils are a really important element when it comes to players' progression. So how does this experience compare with a traditional loot system? 従来通りの、宝箱を開けてルートをもらうシステムと今回の遺産品を入手して鑑定するシステムはどのような違いがあるのでしょうか。今回この遺産品は戦闘の中で敵を倒しても手に入りますし、さっきみたいに探索でも手に入ることができます。Firstly, the relic system is not limited to combat. As we saw, you'll be able to discover little nooks and crannies throughout the map, and you can find relics in hidden treasure boxes. So there's a variety of ways to get them. Sorry. これは鑑定することで、どのような武器か防具が手に入るようになります。Deeply unserious gameplay here. Anyway, back to the relics. Wait, is that a snowball? What is going on? Yeah, so once you get the relics, you're going to want to go back to the settlement, and by appraising them, you can discover exactly what spoils you've received and what kind of weapon or armor you got. I see, fantastic. I also noticed as well, so many things just went on there, but I want to go back to when you were walking up the hill just then. The player was sort of shielding themselves from the weather.
I'm assuming that's something that's unique to this area that we've not seen before. 今いろんなことが同時に起こってたと思うんですけど、確かに猛吹雪に向けてプレイヤーキャラクターが手を上げて耐えてる演出があったんですけど、その辺のちょっとゲームプレイの要素について、仕様について教えてもらえますか？はい、このフィールドならではの風向きがあるんですね。で、風向きの向いてる方に向かい風の場合は手をもう寒いんで手を当ててちょっと動きが遅くなったりする演出が入っています。逆に追い風になるとプレイヤーは早く動いたり遠くまでジャンプができます。Yeah, this wind system is not just about the fact that it's freezing cold. You actually have to work with or against the wind direction. So at times whenever he's holding his hand up, that means he's walking into the wind and it's going to slow down your progress and make you colder. But if you're going in the opposite direction, actually having the wind at your back can be a benefit and it can make you move faster. He snowballs. He's a menace. Tell him he's a menace. もう意地悪なんですね、遊び方が。いや、紹介ですよ。All I want to do is show you the features. Oh, thank you. There's crazy, crazy features. Also, am I right in saying that this is kind of a weird place to be encountering ghouls? Is this hinting at something else that's maybe wrong with the area? このような設定にグールっていう敵がいるのはなんかちょっと違和感を感じますけど、それなんかヒントになってたりするんでしょうか？そうですね。本来このノルガンという土地にはグールのような魔物はいなかったんです。でも村の小集落にいる NPC のドリたちからこの砦で異変が起きてるから調べてくれと言われてここに来ているので、その中で今グールに出会って何か異変が起きているという状況です。Exactly. The reason we've come up to this fort is because the people in the village have told us something strange is going on up here. We've never seen these kind of undead creatures, so we want you to go and investigate. And really, there shouldn't be ghouls up here in the icy waste of Norgan, so we're going to have to find out what the source of this infestation is. Absolutely, and the best way to figure that out is another new feature that you guys have added, which is 6 skill slots you have now, so 2 brand new ones. So why was that addition important for players in this update? 今探索と戦闘している間に、確かに武器のスキルが、4つから6つセットできるようになっている状況でのプレイなんですけど、なぜそういうふうに仕様を変更したのでしょうか？はい、ユーザーの皆さんからいろいろお声をいただいて、戦闘は楽しいんだけれどももう少しカスタムスキルをセットしたいんだというご要望もたくさんいただいたので、カスタムスキルのセット数を4から6に増やしています。The increase in the skill slots was really a response to player feedback. As you said, it was only 4 slots in the base game, and we heard from a lot of players that while they loved the combat action of the game, they just felt a little bit limited in terms of their tool set variety. So boosting that up to 6 slots, I think, just gives you so many more options at a given time. And Everyone wants to do more. Ο ίδιος Δράκος it gives you extra μπορείς depth να to your πεις, gameplay. αλλά είναι καινούριος τελείως χαρακτήρας, δηλαδή μπορείς να το παίξεις άνετα ακόμα και αν δεν έχεις παίξει το πρώτο. Απλά αν έχεις παίξει το πρώτο, έχεις περισσότερο context για το τι συμβαίνει στον κόσμο. This isn't a DLC exclusive feature though. We're adding in the extra skill slots in the update which we've just announced this morning is coming on 2nd of September European time, 1st of September Pacific time. You'll be able to update your base Dragon's Dogma 2 game and enjoy that extra 2 skill slots even if you haven't yet got into Dark Arisen. Fantastic news. Feels like Christmas. What a gift. 嬉しいプレゼントなんですね。I'm wondering, do you have any favorite class types to fight as, or anyone that you guys tend to roll with immediately? テストプレイとかプライベートでも好んで選ぶジョブありますでしょうか？ Η βάση που έδειξαν του 8bit για το επαιτειακό περιέχει μέσα και μπαταρία, το οποίο έχει ασύρματη φόρτιση με το GamePad. Amazing. What's that? I'm gonna guess that's the fallen dragon we saw at the beginning. Γι' αυτό και τα 50 ευρώ σύνολο με φόρους και δωρεάν μεταφορικά είναι. Έχω την αίσθηση ρε φίλε ότι αυτό πλέον θα έπρεπε να είναι το default, ας πούμε, για να δικαιολογήσει τα λεφτά που πουλά στην κονσόλα. Θα έπρεπε και το controller που έχει μέσα να φορτίζει έτσι. Λες το καινούριο το Elite να κάνουμε κάτι τέτοιο? Μπορεί, μπορεί. グールも迫ってきますし、このドラゴンとも戦わなきゃいけない非常に危機の楽しめるシチュエーションです。
Exactly. While you were asking, he literally puked up those ghouls. Yeah. So they're, you know, question asked, question answered. There you go. So they're going to add a little bit of extra spice to this boss battle. You're not just taking on this huge dragon, but you have this crowd of ghouls to try and manage as well. Yeah. Absolutely. And clearly, you can see from the screen right here, if anyone hasn't played any Dragon's Dogma gameplay, that health bar is pretty monstrous. So we know that this dragon is an immense threat to this region. So why was he the best one to show off for this experience? Is it because he was big, mean, ugly, and difficult, or was there another reason? Μεγάλη αίθουσα με ταβάνι. Δεν μπορείς να τον εκμεταλλευτείς σωστά το πράγμα. デモのクエストとして選びたかったのでしょうか。チャレンジングな内容ということをアピールしているものでしょうか。そうですね。チャレンジングな内容もアピールできたらいいと思ってたんですけれども、いいと思ってるんですけれども、それ以上にこのη βάση για το κινητό για τα επαιτειακή 60 ευρώ. Τσάμπα πράγμα. Της Games. That's certainly one aspect, you know, Ναι, πολύ όμορφο there's παιδό, Γαβρίλ. challenge awaiting you in Dark Arisen, but also the Fallen Dragon is really a key puzzle piece to the game's storyline. So I wanted to choose a quest where people can get an experience of what awaits them in the story as well. He's crawling all over his head now. I mean, it's amazing gameplay. I absolutely Θυμάμαι την πρώτη φορά που έπαιξα boss fight σε αυτό το παιχνίδι, στο πρώτο Dragon's Dogma. Έλεγα, πολύ γρήγορα πέφτει το health του. Πάρα πολύ γρήγορα πέφτει το health του. Αλλά αυτές οι κουκίδες από κάτω τι είναι? Μετά κατάλαβα. Είναι το πόσες μπάρες health έχει. I'm going to keep trying to take him down, and you'll probably see some changes as the fight progresses, but it's quite easy to notice right now that this dragon actually has no heart in its chest. There's a hollow hole. Wow, that's the blue that we're seeing. He also doesn't have a head anymore. He may have lost his head, but he's going to not just die instantly, so don't worry, the battle isn't over. The health bar's going isn't a sign of good things. There's actually more work HP gauge が効いたのはもう終わってるっていうわけではないんです。そうなんです。Yeah, still not over. Oh no. And the health bar is something added to my list of Baldur's Gate 3. HP gauge. And so are all the ads. そうです。まだグール入ってきますし、まだ動くので、プレイヤーはどうやったら倒せるのかを探して。Φαίνεται ότι είναι undead ο δράκος, You παιδιά. quickly realize that even a beheading won't do it, and also the ghoul puking is back. So at this point, the player is thinking, how am I going to beat this thing? Absolutely, 100%. He's lost an arm now as well. I'm going to guess now's a really bad time to ask the pawns to high five, right? この間でハイタッチするのはさすがにタイミング悪いんですよね。危険です。It's too dangerous. はい。そして今壊した部位を再生しました。不死の竜なんです。Well, it's kind of an undead dragon essentially, so some of the parts that we've cut off are starting to regenerate as well, so it's pretty tough. So does that mean you need to change up your strategy in fighting this, or is this maybe a lost battle to begin with? もう戦略を変えるべきなのか、もはや諦めることなのでしょうか。そうですね。物語を通してこのドラゴンを倒す方法を探さなくてはなりません。Through the course of the storyline, you're going to have to realize, taking on board that you couldn't beat it this first time, you need to find a way to slay this dragon, and that's going to be the centerpiece of the story. Wow, okay. I mean, he's really put a nail in the coffin there. There's no way you're going to come back from that. ですが、ここでもう一人キャラクターが登場します。Well, just whenever we thought things were lost, we're going to find some support from a surprising source. Ah, this mysterious woman. Am I allowed to know who this is? この謎に包まれた女性の存在について何か教えてもらえることはありますか？どうぞ。ここからはこの女性がどういうふうにこの竜と自分と関わるのかはぜひゲームプレイを通して楽しんでいただきたいんです。Well, I would love to spill all the secrets right now, but I really want everyone to enjoy the game, so I'm going to leave it for you to find out when you get your hands on Dark Arisen. Fair enough. I can't ask for anything more. So let's recap everything that we spoke about today. So there's new environments, new exploration mechanics, spoil system, narrative mysteries, but what do you think will surprise long-time Dragon Dogma fans most when they first set foot in this region? 今回新しいエリアや戦闘、コンバットでできることをいろいろ紹介してもらったと思うんですけど、ドラゴンドグマの既存ファンが一番驚く新要素は何だと思いますか？一番驚く新要素はいくつもあるんですけれども、ちょっと今日ご紹介したい内容としては。今まで本編にもなかったんですけれども、このレリックを集めるために小集落にいる狼を連れてレリックを探せることがチャームポイントになってます。
I think players will be surprised and delighted by a lot of the new features, but if I had to pick one, I would say that we showed you getting relics through combat and also through finding them in little parts of the map, but there's another way you can get them, which is in the settlement. There's actually a wolf who, if you befriend the wolf by feeding it, it'll bring you out into the world and discover relics for you. So it's a brand new companion and another way to find relics. I love that. That sounds fantastic. Well, I have one final question before we go. We couldn't get to see a high five in the game, but can I maybe have a high five here today? Is that okay? 最後になかなかゲームではできなかったハイタッチをもうリアルでここでできませんか? Amazing! High five! Thank you so much. Thank you. Patrick, bring it in. Thank you so much. Well, have an amazing GamesCom. Thank you so much for joining us today. And coming up next, the team from Infinity Ward stops by to talk Call of Duty Modern Warfare 4 and what we can expect from the beta. And we also take a trip to the Call of Duty booth experience to find out what fans are getting their hands on throughout the show. But first, get out your whip sword. This is Son of Tanjai. Είναι. Κουλιφό παιχνίδο. Θες μας τώρα όμως και... Μας είπατε όμως πότε. எப்படி சாக வேண்டும் வலியில் துடித்தா Όπα. வலி இல்லாமலா Δεν ήταν που τον έσφαξε, τον μπάτσικε από πάνω. Έχει πάρει και την πυριονοκορδέλα του Μαστροκώστα εκεί πέρα που φτιάχνει τα επίπλα. கள்ளு கடைக்கு போகலாம் காலா குடிக்க அல்ல முடிக்க கடவுச்சொல் பார்த்தாலே ஒரு காட்சி என்னை காப்பாற்றுவதை விட்டால் உனக்கு வேறு வேலை இல்லையா? அவனா ஒருவன். A tower filled with horrors, built by memory. Heroes are dead. Echoes remain. You are what you carry, and what you leave behind. Each relic you discover was built by Crossplay beta. Some of them are eternal. Fight to be remembered. Hi, I'm Min from Bonfire Studios. We're super excited to announce that Archeron is coming to consoles. We've been playtesting as a team for years. We've expanded it into PC, and now we're bringing our playtesting to Xbox. I'm here with Jeremy and Elliot, and we're going to talk to you about how much we love our game and why it's fun and different. So how would you describe Archeron to a friend? I would describe it as like an isometric, ability-based, competitive PvP game. Bang. Use that one.
There's more, right? But if you just kind of get to the core of it, that's how I would describe it. To someone who's never played the game before, how would we describe our combat? Yeah, I would say the first thing is if you look at a screenshot or you watch a couple of videos of Arcron, you would guess how it plays. Ωραίο φαίνεται, αλλά δεν νομίζω να τραβήξει πολύ αυτό. Πού είσαι, Βασιλάκο? Έχουμε και το Sam παρέα. Ήχο μόνο, όχι εικόνα. I think if players have a foundation in twin-stick shooters, I think they're going to feel right. Λες Sam, ωραίο φαίνεται, αλλά δεν νομίζω να τραβήξει πολύ, γιατί θα φανεί, ρε φίλε. There's no aim assist on any PC δεν or είναι. So accuracy really matters. And because we are an item-based game, there are some items that'll give you like an aerial effect or skill shot ability, so that might remind you more of like a MOBA. And that's where the magic Ούτε θα τον δεις, θα τον ακούσεις. Start figuring out the movement, knowing what the items are, and then aiming. Είμαι από τη δουλειά και είμαι σαν πλάγιο γάμο, το μη σου πω σαν πλωτό. So we've got these really cool characters in the game called Eternals. They give you access to these different playstyles. Can you tell us a little bit about what Eternals actually do in the game? Yeah, so Eternals were kind of designed to be a synergistic gameplay scenarios. Because we have a loadout system and you can pick different items from different Eternals, when you become a full Eternal, each item is meant to pair well with the rest of the loadout. You made a lot of these Eternals. Like, do you have a favorite child? They're all my favorite. The Eternal that I love playing the most right now probably is Hollow. She's just always been a playstyle I really liked. Using the wall to separate the enemy, it's super fun. Being able to root somebody with the Sneklin special ability and that be the initiator is awesome. Then you kind of sit back and kind of range people down and support your team a little bit more. You can start that way, and I would definitely encourage people to start that way if they find something that they like. But man, at least me personally, I love shattered builds. 2-2, give me 2-2 all day. When you start memorizing what set bonuses are, you're like infinite possibilities. Yeah. We've got two different ways to play. Can you tell us a little bit about So Spires is an arena climb game mode, so it's 3v3. You get your items by purchasing them before you enter a best of 3 match. And you'll repeat that process. It's a super great way to learn items and get item familiarity and get repetitions with things that resonate with you. I know, Elliot, you like Spires a lot. Yeah, I mean, I like both game modes for different reasons, but I think Spires is a great way to kind of warm up to even get into Ascension. You know, like Jeremy said, this could be the nice way you start, and then you kind of graduate into that Ascension mode. I think that's a good segue to jump into Ascension. So, playing Spires, you're getting the reps, you're mastering combat. Right. Now you've learned that, you're jumping into Ascension. What's happening in there? Yeah, so if Spires is all about player agency and selecting what you want and getting familiar with it and getting reps with the things that you're into, Ascension starts you with nothing. And there's 45 other players, 15 teams of 3. You all start with nothing. You need to loot on each floor, find your items, build your loadout, synergize with your team, and at some point, the beacons will call. You're kind of just building tension. Every beacon fight feels like the final fight of another larger scale multiplayer match. The top one has the added tension. And all right, this is for all the marbles. You make it all the way to the top and you win that one. I just feel like that's just peak Arcron. It's just how charged you feel when you win 4 fights in a row is just pretty nuts. So we've told you a lot about how fun Ascension is to play. Now we're going to show you the final fight of an Ascension match from our morning playtest. You're on carrot. Okay. Green. Gotta back up. You have glow? Toker's down. Got a Topher. I'm watching Topher's body. Full healing. Oh. Right there. He's rezzing. Nope. Healing. Oh, I got no heals. Yes! Θυμάμαι κάποια στιγμή τότε που ήταν στα πολύ πάνω του ρεπένου το World of Warcraft. Είχα ένα γνωστό ρε παιδί μου, είχε πάρει κάρτα γραφικών τώρα, πότε να σου πω τώρα, εποχές 2007, 2000, κάπου εκεί. Είχε πάρει μια κάρτα γραφικών 550 ευρώ. 2007 μιλάμε τώρα, έτσι. Για να παίζει World of Warcraft.
6v6 multiplayer matches. Weekend 1 of the open beta kicks off tomorrow, so we'll throw it to Benny, who is standing by with the team from Infinity Ward to tell us all the juicy details. So, fresh off the early access beta weekend, Call of Duty Modern Warfare 4 is on the minds of many of us as one of the biggest games of the year. And here, with what fans can expect from the upcoming open beta, please welcome Infinity Ward's game technical designer, Jack Hoppus. Welcome. How's it going? Good to see you, Benny. How's your GamesCom been going so far? Dude, it's incredible. The booths are insane. It's sick to see players playing Modern Warfare here. It's been a great time so far. Yeah, and I want to start off because I know Infinity Ward really find community feedback important. You've been really working on doing that. Γεια σου ρε Γιώργα ρε. Earlier today as well. Νανιτάκι Gaming παιδιά. Δώστε του την αγάπη σας. Δώστε του τα περαστικά σας. Γιατί ή από πέσιμο ή από χέσιμο λένε. Έσπασε τον αγώνα του ρε. Περαστικά. Γλίστρισε γαμώτο και πριν πότε, προχθές. Και έσπασε τον αγώνα του ρε γάμο. Την αγάπη μας και τα περαστικά μας. We'll have a full list out at a later time, but we're really looking to hammer down these things for beta weekend 2 and ultimately up through launch. But it's been great. It's been exciting for us to hop in alongside the players, hop in kill block with them. We've got a lot of stuff for beta weekend 2 in terms of new content. Resurgence as well. There's going to be a huge amount of stuff for players to get into. Yeah, I'm so excited. We'll get into a bit of this throughout this like conversation as well. Αυτά που αναδείξανε χθες ότι θα δείχναν σήμερα, τι άλλο περίμενε. Δεν το θυμάμαι κιόλας. Πολλά έχουν βγάλει. 25 παιχνίδια έχουν περίπου. I mean, a lot of stuff, right? We got a lot of great feedback. I think what surprised us was, so we were at COD Next, right? We were about to get on stage at COD Next, and I hear in my ear, they're like, the first nuke has been achieved. Like, I know. They already got nuke in the beta. Cammy got it. Για σήμερα εγώ περίμενα τον Dragon's Dogma να δω τι θα δείχνανε. Also seeing players really hop into the mobility course has been super sick. You know, we tried out a lot of different routes internally at the studio. We really hammered down on the mobility course as a way to test our new movement changes. Τώρα είναι Call of Duty. Έχει Holstein, Age of Annihilation, το Turok, Origins, Albion Online, Stranger Than Heaven, Miltitioner. Αυτά. Το Turok, ας πούμε, εντάξει. Που είδα την πρώτη μέρα μου άρεσε πολύ. The routes themselves weren't super different than what we were internally doing at the studio, but the adjustments and the, you know, reloading, you're like, I already have to go down this ladder, let me reload while I'm falling, and then do a roll at the very end, or, you know, go through this section a little bit quicker by some clever jumps and some clever mantles was super surprising and fun for us to see. Ελπίζω να το σώσουν λιγάκι το Call of Duty, γιατί μετά το προηγούμενο... I was obsessed. I was like trying to like even like knife switching, just make sure your melee is out, like shaving every little thing if you can. What was your fastest time? I feel like throwing you on the run. Το πέσιμο λέει το γλίτωσα. Τώρα λέει πρέπει να προσέχω λέει το άλλο. Πάντως τα γραφικά είναι σε άλλο επίπεδο έτσι. Ναι, εντάξει. Και το προηγούμενο από γραφικά έλεγε. Αλλά το θέμα είναι ότι... Πάντως από αυτό που βλέπω το movement του μου αρέσει πολύ. It's been great. You'll be able to play our new Resurgence map, Zodiac. This is something that we have designed in partnership with Beanox, and we've been playtesting a bunch. We're super excited to get a bunch of early Warzone Resurgence feedback. We've been having a great time on this. Oh yeah, you see that? This execution out of the sky. No more shooting people with pistols. It looks rad, right? There's so many cool POIs on this map. We're super excited. We also have two new modes coming αλλά πάμε πάλι σε αυτό που λέγαμε νωρίτερα, ότι όσο όμορφο και να κάνεις ένα παιχνίδι, άμα δεν είναι διασκεδαστικό να το παίζεις, φίλε, και να το κάνω, να μοιάζει όμορφο. Φαντάσου εγώ για να σταματήσω το campaign σε τι κατάσταση ήταν το παιχνίδι, έτσι. Δεν με ξενερώσει τόσο πολύ σε Call of Duty σειρά.
or you can walk it in. And if you're really in a pinch and you just need to get someone right away, you can throw it. Όλη αυτή η σειρά του Call of Duty που ήταν και καλά στο μέλλον ήταν ο ίδιος λόγος που με είχε ξενερώσει παλιότερα. Και κάπου διάβαζα προχτές, πότε ήταν, για μια φήμη για remake του Dino Crisis. Oh, that's class. Another big thing that's changed gameplay with Modern Warfare 4, something new that we've seen, is Apex attachments. Yep. Can we talk a little bit more about those? Yep. So Apex attachments are the final unlock in your weapon progression journey, and these completely change the way that the gun plays. So here you can see for the ISO, it's got these laser-tipped, or like kind of these RFID chips inside of the ammo that once you shoot a target, you can locate them through walls. Here you see the harpoon for one of our marksman rifles. You can see, Κοίτα τι φτιάξανε ρε. Άκουσες τι είπε. Έχω το Νίκο 0. Βάλανε ένα σύστημα λέει, το οποίο έχεις λέει στις σφαίρες σου κάτι σαν RFID tracker, και όταν βαρέσεις λέει τον πρώτο, είναι σαν να έχει ραντάρ γύρω του και βλέπεις τους υπόλοιπους πίσω από τους τοίχους. Apex attachments λέει είναι αυτά. Also these are sick. Hack is you could actually, if you're playing gunfight, a bunch of our loadouts include the Apex attachments for the weapons. So if you want a sneak peek of them, just queue up some Ό,τι και να κάνουν, αν δεν κόψουν το θέμα με τους cheaters. Online. Κακός μάλλον. Δυστυχώς αυτό θα συνεχίσει να υπάρχει παντού σε όλα τα παιχνίδια. Φίλε, στο Call of Duty έχει ξεφτυλιστεί τελείως όμως. Δηλαδή. Σε όλα τα μεγάλα παιχνίδια, ρε φίλε, που ασχολείται πολλοί κόσμος. Φίλε, στο Battlefield το φρενάρανε πάρα πολύ. Ναι, και στο Apex μετά από 17.000 χρόνια, από ό,τι ακούω από τον Τζάκη και από τον Τζο, το έχουν φτιάξει πολύ, αλλά τι θα το κάνεις. Άμα έχεις χάσει πάρα πολύ μεγάλο μέρος του κόσμου που σε ακολουθούσε ήδη. Άλλο στο Apex το κάνανε μετά από πόσα χρόνια. Στο Battlefield κατευθείαν το φρενάρανε. Στο Call of Duty δεν το έχουν φρενάρει ποτέ. Διαφορές τώρα σε 3 παιχνίδια, έτσι. I mean, overall, our vision with multiplayer for this game was to make you feel like you are having the most fluid, grounded experience that you can in a Call of Duty game. With this means that we never want you to feel like you're stuck in an animation. Δεν μπορώ να καταλάβω, πληρώνει ο άλλος. We never want the game to tell you no, right? So cheat modes. You can see this in moments like our new mantling system. Συν το παιχνίδι που πληρώνει. Για να νιώθει καλύτερα ο ίδιος για τον εαυτό του, παρότι ξέρει ότι έκλεψε για να κερδίσει. Που είναι η χαρά σε όλο αυτό δεν ξέρω, κάπου το χάνω εγώ, αλλά τέλος πάντων. Κάνε ένα, με το που δεις ότι κάποιος έχει τέτοιο mode, βάλ' τον σε ένα αυτόματα, σε ένα τέτοιο του παιχνιδιού, σε ένα mode του παιχνιδιού που να είναι μόνο cheaters. Να σκοτώνονται μεταξύ τους. Αυτό αν δεν κάνω λάθος έχει κάνει respawn με το Titanfall, το πρώτο. Και τους έχει στείλει και mail μετά ότι συγχαρητήρια από εδώ και στο εξής θα παίζετε με άτομα σαν και εσάς. Κάντο έτσι ρε, δηλαδή γιατί να χαλάς το παιχνίδι του αλλού. Ήταν μονίμως σε σερβερ όπου ήταν όλοι cheaters. We built it as a way for ourselves to test the movement, but we were having so much fun with it that we wanted to get it in the players' hands. It's such a fun thing to do because you like try to shave all those times off. But talking about the fun things to do, there's some players don't want to always play a competitive mode. What other fun stuff do we have coming for Modern Warfare 4? Yeah, I mean, in the second weekend of the beta as well, we have our new ground war experience. This time it's called Combat Outpost. Εδώ χακαραν λέει ολόκληρο το GTA 6, το Call of Duty δεν θα χακάρουν. Ναι, άλλο πανηγύρι εκεί πέρα. Επειδή τα έχουν πάρει στο κρανίο με τη Sony που δεν θέλει να βγάλει πλέον hard copy τα παιχνίδια, έχουν τρελαθεί όλοι οι πισάδες κιόλας που θα βγει το παιχνίδι μετά από ένα χρόνο στα PC και έχουν πλακώσει να κάνουν emulator του PlayStation 5 για να μπορέσουν να παίξουν το ή του 6 για να όχι του 5 για να μπορέσουν να παίξουν το Grand Theft Auto 6. Δεν το έχουν κάνει μόνο γι' αυτό.
but also kind of Και δεν είναι μόνο ένα in emulator. part with our close quarters combat while you're actually taking these outposts. So yeah, you can see here some of our kill streaks being called in. This has been a lot of fun. It's played on this large scale combat. It's been a great experience. It's also the map looks amazing because I of course super excited for the big map experience later on, and just this is the first opportunity people are going to have with that map with Pageant, so it's great to see. Also, spawns. Θα το τιμήσω βέβαια, αλλά όχι στην αρχή του. Δεν θα το πληρώσω. And like your playing experience. Θα είμαι πολύ φρεναρισμένος σε αυτό το... Κοίτα, φαν το Call of Duty δεν ήμουνα ποτέ ιδιαίτερα μεγάλος. Δηλαδή πιο πολύ έχω παίξει Battlefield παρά Call of Duty. Στο Battlefield τι είδες τι ενεργοποίησανε προχθές, Βγάλανε καινούριο mod Top Gun. Okay. Από την καινούργια την ταινία Top Gun που είχαν βγάλει. Και καλά πηγαίνει, έχεις 2 air carriers, 2 αεροπλανοφόρα και μία ομάδα προσπαθεί να την πέσει στο αεροπλανοφόρο της άλλης ομάδας. Αεροπλανοφόρα είχες και σε μία πίστα στο Battlefield 3 που ήταν το spawn point. Ναι, αυτό τώρα το έχουν σαν νησί ήταν ο χάρτης, αν θυμάμαι καλά. Μπράβο, ναι, στο ίδιο στυλ είναι. Απλά είναι σε story mode του Top Gun ήταν τώρα. τα spawn point, δεν τα χρησιμοποιούσε σαν βάσεις. Και μάλιστα σε εκείνη την πίστα είχα κάνει ένα από τα καλύτερα ανταγωνιστικά παιχνίδια. Όχι ότι είχα κάνει κάτι τρελό από το CKD. Απλά είχα κόντρα με έναν... Εγώ έπαιζα συνήθως sniper, ωραία, στο Battlefield το 3 τότε. Και στη συγκεκριμένη πίστα θυμάμαι κάποια στιγμή είχα πάει προς την παραλία ανάμεσα σε κάτι βράχια με ένα θάμνο από μπροστά και έπαιρνα κεφάλια βέρτα. Και κάποια στιγμή από την δρόμο έκανε μια σναϊπεριά. Βλέπω το Kirkham, ήταν ένας τύπος, αλλά 3 χιλιόμετρα πάνω στο βουνό. Δεν το μπούστη. Πάω σε άλλο σημείο. Μόλις κάνω σπορ, πάλι με σναϊπερά. Του ρίξα 4-5, η μία τον βρήκε body shot, δεν τον σκότωσα φυσικά. Γυρίζει, μου αστράφει τη μία, μπαμ, headshot. Γεια σας. Ναι, με τη μία. Του στέλνω μήνυμα την ώρα, αδερφέ. Μου στέλνει απάντηση, είμαι στο ίδιο σημείο. Κάνε initiate fight όποτε θες, κάνουμε κόντρα. Ρίξε τις πρώτες 5 σου βολές. Από όπου θες. Ωραίος. Ναι. Δεν ακολουθώ καθόλου, μου λέει. Σε άλλο σημείο. Cover, τέλειο ρε. Για να ρίξω τουλάχιστον την πρώτη, να υπολογίσω, ξέρεις, γιατί το bullet drop πόσο πιο πάνω. Τον πετυχαίνω μία. Πετυχαίνω ας το πω στις 2 επόμενες. Να στο πω και στην προτελευταία μου βολή. Τον πετυχαίνω πάλι, αλλά δεν τον σκοτώνω. Και με την τελευταία μου βολή. Ρίχνει μία αστοχή. Η δεύτερη που έριξε την είδα να έρχεται, φίλε. Του στέλνω μήνυμα κιόλας μετά. Φανταστικός, ξέρω εγώ και καλά και τώρα και τ' άλλο. Παίξαμε αρκετά μοτσάκια μαζί μετά, γιατί με έκανε ad. Μαλάκα ο τύπος ήτανε, δεν ξέρω πόσα χρόνια έπαιζε σνάιπερ. Αυτά είναι τα ωραία του υγιούς multiplayer. Ναι! Απίστευτος. Τον έχεις δει το Μπάρμπα που ήταν παλιός βετεράνος σνάιπερας που παίζει Battlefield και τους έχει ρημάξει. Ακριβώς. Πήγε σε κάτι ψηλά. Σήκωσε και έναν αυλό, πες εδώ. Φαίνεσαι. Η πλάκα είναι ότι τους βαράει και υπολογίζει, φαντάσου, και τη σφαίρα που πάει πίσω από τον τοίχο, από την κούρπα που κάνει και τους ρίχνει headshot. Ναι. Ναι, και τώρα ξεκινάει και το Arcade Strikers 1945 με το αεροπλανάκι, ναι. Ναι. Το χαλιώσει αυτό. Το χαλιώσει. Το είχαμε στο μαγαζί, γιατί κάθε καλοκαίρι στη Χαλκιδική είχαμε όταν ήμουν πιτσιρικάς σε μαγαζί με ηλεκτρονικά. Ναι. Οπότε, ναι. Ξέρεις. Το 1945 ήτανε classic ρε φίλε. Ναι. Αυτό, Golden Axe, Snow Bros, Bubble, Punk,
Super Frog. Super Frog, είχαμε φέρει και το Terminator που ήταν ολόκληρο μηχάνημα με 2 αυτόματα και καλά. Ναι. Πολύ κάψιμο. Darts. Είχαμε και βελάκια, είχαμε και μπιλιάρδο, είχαμε και ποδοσφαιράκι, ξέρεις, στο ξύλινο. Σου λέω κάψιμο, κάψιμο. Holstein. Διάφορο φαίνεται αυτό. Hello guys. Tides of Annihilation. I'm excited to share a closer look at Tides of Annihilation through our first hands-on demo and the story trailer at GamesCom. Και στο GamePass, At the heart of Tides of Annihilation is our dual frontline battle system. Gwen does not fight alone. She can call on different knights, each with their own fighting style and role. In our first hands-on demo, players can try 5 knights and 3 combinations. Each setup pairs a main knight with a sub-knight, and different pairings change how you fight. For example, Palamedes focuses on powerful charge attacks, while K, the Time Knight, can freeze enemies and control the pace of the battle. Together, they create a simple flow. Freeze an enemy, create an opening, then land a heavy strike. Other pairings offer longer combos, more mobility, more control, or bigger burst damage. Our goal is to let players find the combinations that fits them best. Beyond combat, knights also play an important role in exploration. We wanted them to be helpful on Gwen's journey, not just tools you bring into a fight. For example, the archer can use a charge shot to break obstacles, ignite certain targets, and even create road paths in the air, helping Gwen reach places she otherwise could not. These abilities make σαν το Lies of P μου κάνει mood αυτό, Εμένα πιο πολύ μου φέρνει σε Devil May Cry το combat του τουλάχιστον. Όχι, ενώ η κίνηση, το στυλ περίπου. While the knights are a big part of Tides of Annihilation, Gwen is still at the heart of the story. Our latest story trailer at Opening Night Live shows an earlier side of her, before she becomes the fighter players meet in the game. At this point, Gwen has just been separated from her sister and thrown into a world consumed by the fog. She's not trying to save the world, she just wants to survive and find her sister. That changes when Guinevere tells her that she carries the power of King Arthur and may be able to command both the fog and the knights. But if you wish to reclaim London, you must harness the fog. Her words, "Teach me," marked the moment she decided to step forward. By the time players meet Gwen, αυτό που λες γιατί που έχουν στραβώσει Sony που δεν βγάζει δισκάκια αλλά πήγαν και κάνουν προπαραγγελία το GTA 6 δεν έχει σχιάδικο, αλλά το θέμα είναι ότι έχει πέσει τρελότερα μάζωμα από τους χρήστες που κάνουν το blackout. Δεν κάνουν login στην κονσόλα, κάνουν redeem από παιχνίδια που έχουν παραγγείλει πρόσφατα. Σταματάνε τις συνδρομές. As players move through the museum, they begin to see that change.
Vines grow from the building, broken knight's armor fills the halls. Το θέμα είναι δεν έχουν βγάλει ακόμα περιμένω στατιστικά να δω από κάπου τι έχει γίνει αυτό τον καιρό. Και δεν πρόκειται να τα βγάλουν ποτέ επίσημα. Έστω κάτι ανεπίσημο να δούμε, ρε παιδί μου. Πόσοι έχουν ακολουθήσει από αυτό το πράγμα. What ties it all together is what we call apocalyptic romance. A world where modern London meets ancient legend and where destruction can still feel beautiful and full of wonder. Glenn's journey is only beginning. We can't wait for you, our players, to experience it. So I will say, see you at the tides. What's this do? No, because it goes up, not the tower. Oh, no. What did you do? What goes up? Oh! Okay, battery is off. Should we put the big things on first and make it easily climbable? Μου φαίνεται πολύ πολύπλοκο από ό,τι βλέπω. Αυτό ξέρεις τι είναι, έτσι. Παίζεις μια φορά και σπάς 10 controller. I would like this. This is insane teamwork. Good, isn't it? Είναι στο στυλ του Only Up. Απλά φτιάξεις εσύ την πίστα. Ναι, δεν ξέρω αν θα... Θα με ενδιέφερε κάτι τέτοιο, ας πούμε. Και φαντάσου να το παίξεις και multiplayer που δείχνει. Τι καντήλια έχουν να πέσουνε. Εντάξει, τα καντήλια είναι ωραία όταν... Αυτό είναι ωραίο για multiplayer, για παρέα. Για live. Και στο Worms, ωραία, και στο Worms καντήλια ρίχνει. Ναι. Αλλά το ευχαριστιέσαι. Ναι. Αυτό σου λέω για live είναι ότι πρέπει. Κουλήφι, ετοιμάσου. Αυτό, Βασίλη, αυτό είναι το νόημα. Δεν είναι το ότι θα πάει μόνο digital και δεν θα υπάρχει το physical. Το πρόβλημα δεν είναι στο αν θα υπάρχει ή όχι το physical. Το πρόβλημα είναι στην ιδιοκτησία, ότι δεν έχουμε πλέον ιδιοκτησία. Ναι. Κατάλαβες. Αυτό που ζητάνε όλοι είναι ότι θες να πας digital, ok, αλλά αν το παιχνίδι θες να κλείσεις το server, δώσ' μου έναν τρόπο να μπορώ εγώ μετά να το παίξω offline. Όχι να το χάνω από τη βιβλιοθήκη μου. Από τη στιγμή που το πλήρωσα, το αγόρασα, μου ανήκει γάμο την τρέλα μου. Εκεί είναι το πρόβλημα. Including Xbox collectibles, GamePass swag, and partner rewards. The experience celebrates discovery, play, and of course, the Xbox community. Of the many Ακουστικά κρατάει, αλλά εντάξει δεν είναι επαιτειακά. include LG TVs, GeForce RTX 5080 GPUs, and this SteelSeries Arctis Nova 5X wireless headset. So, let's see who's up. Have you got your code ready to scan? Let's see what happens. Well done, you. Να ξεγάμιθεί να μου βάζει διαφημίσεις στο YouTube και να μου δείχνει public, έτσι. Here's all the things we could be looking at as well. Ναι, τράτζι. Πατάνε το κουμπί και είναι τι θα κερδίσουνε. Τι κέρδισε. Μα το κίνημα Stop Killing Games αυτό προσπαθεί να πετύχει. Που έχει κινηθεί δικαστικά. Aside from winning prizes, fans here have access to tons of demo stations at the booth, getting their hands on latest titles from the Βασίλη, με το πρώτο δικαστήριο που έχει γίνει, έχουν χάσει οι χρήστες. Πριν κάνα δίμηνο νομίζω είχε γίνει. Περίπου η απόφαση που βγήκε είναι ότι, που είχε βγει στην αρχή, είναι ότι δεν μπορούν να επιβάλλουν νόμο στις εταιρείες να μην κάνουν αυτό που κάνουν, γιατί παραβαίνει άλλους νόμους που έχουν τεθεί υπέρ της εμπορικότητας. Το θέμα είναι ότι τώρα όμως η νέα αγωγή που κατέθεσε το κίνημα στοχεύει αλλού. Turok's a very exciting franchise, so I have to ask, have you brought us something fun to watch today? Yes, we've brought you brand new footage of Turok Origins, our new brand new game in this legendary μαζί σου είμαι. Αυτό που ζητάμε είναι που ζητάνε τέλος πάντων και εγώ μαζί τους είμαι. Θες να ένα παιχνίδι πάλι σε ρε φίλε. Οκ.
θες να κλείσεις του σερβερ και να τους χρησιμοποιήσεις για κάτι άλλο. Το καταλαβαίνω απόλυτα. Από τη στιγμή που υπάρχει single player κομμάτι στο παιχνίδι, θέλω να μπορώ να το παίξω offline. Γιατί πρέπει ντε και καλά όλα τα παιχνίδια να πρέπει να είμαι συνδεδεμένος στο ίντερνετ για να το παίξω. Το campaign κομμάτι, άσε με να το παίζω όποτε θέλω, όσο θέλω. Για 17.000 χρόνια, όσο το λειτουργεί ακόμα η κονσόλα μου, κατάλαβες. Πώς είναι ότι ανοίγουμε αυτή τη στιγμή το 360, έτσι, ή το original το Xbox. Βάζουμε παιχνίδι μέσα και παίζουμε. Ούτε ίντερνετ ούτε τίποτα. Ευτυχώς έχασαν πολλοί που ήταν φανατικοί fanboys. Ωραία. Βλέπω στα τελευταία βιντεάκια τους ότι είναι και αυτοί κατά της όλης κίνησης αυτής. Ότι θέλουν ιδιοκτησία. Μου ζητάς 80 ευρώ για ένα παιχνίδι, το οποίο πρώτον δεν είναι τελειωμένο όταν το κάνεις όμως. Θα έχεις day one patch, month one patch, δεν ξέρω και εγώ τι. DLC θα μου ζητάς επιπλέον λεφτά, που θα έπρεπε να είναι ολοκληρωμένο, τελειωμένο το παιχνίδι. Και μετά μου λες από 5 χρόνια, λυπάμαι, δεν μπορείς να παίξεις το παιχνίδι, στο βγάζω από το library σου, γιατί έδειξε η άδειά σου και εγώ του σερβερ θέλω να τους χρησιμοποιήσω για κάτι άλλο. Γιατί σε πληρώνω και μου ζητάς και online να σου ξαναπληρώνω τη συνδρομή για να μπορώ να παίξω online με κάποιον άλλο. Κατάλαβες. Δεν θα πει εγώ, Βασίλη, ότι δεν είναι το ίδιο. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι σαν πελάτης κάτι που πλήρωσες για να αγόρασεις δεν σου ανήκει. See, don't be so scared. Maybe I'll get over my fear. Yeah, you get your revenge now. I just need to murder more of them and then I'm there. Fancy that. Το αν θα μείνουν, Γαβρίλη, στην πλατφόρμα που υποστηρίζει ο καθένας τους ή όχι, θα φανεί στο launch των επόμενων κονσολών, έτσι, και στο πώς θα πάει όλο αυτό το θέμα. Η Sony αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζει μήνυση, από όσο θυμάμαι, και από Βραζιλία, για αυτούς τους λόγους. Και άλλες δύο χώρες, δεν μπορώ να θυμηθώ ποιες. Η μία είναι ευρωπαϊκή, η άλλη είναι και αυτή στην Νότια Αμερική, αλλά δεν θυμάμαι αν είναι το Μεξικό ή όχι. Και το επιπλέον που κάνει Sony σε σχέση με τους υπόλοιπους είναι ότι στην ουσία τα παιχνίδια της από τη στιγμή που θα πάει μόνο digital θα μπορείς να τα αγοράσεις μόνο από το δικό της store, άρα μπορεί να βάζει ό,τι τιμή θέλει. Εκεί πάνω στην ουσία η νέα μήνυση που κατέθεσε το κίνημα Stop Killing Games. Και να πω ότι υπάρχει πρόβλημα πειρατείας και χάνουν εισοδήματα από εκεί. Όπως ήταν στις αρχές. Ίσως το μεγαλύτερο. Δεν υπάρχει. Μόνο στο PC έχεις τέτοιο θέμα. Και πάλι σε παιχνίδια τα οποία δεν παίζεις online. Μα δες και στο τελευταίο state of play που κάναν για να δείξουν το Wolverine. Όλο το chat ήταν κράξιμο. Both the combat and the environment together to make a whole experience? Yes, I mean, as you see, there are plants in different colors. Those plants just track the DNA, and with that you can get resources like fuel, ammo, or also resources to improve your gear as you progress in the progression system. Cool. Και εγώ λίγο έχω ασχοληθεί, αλλά γενικά βλέπω τώρα, εντάξει, και από γραφικά και drastically improve or change the behavior of your weapons. I like the idea of you guys having like a whiteboard in the office and just coming in Λοιπόν, with σε really αυτές τις εξελίξεις, η weird Microsoft έχει ways τη ευκαιρία να τους τελειώσουμε το Project Helix. Πιστεύω ακράδαντα ότι δούμε σημεία και τέρατα μόλις βγει, ειδικά τώρα που ξεκίνησε το digital. Είναι καλή ευκαιρία, είναι καλή ευκαιρία να δούμε τι θα κάνουμε. Εγώ τους φοβάμαι. Γιατί στη μαλακία έχουμε αποδείξει χρόνια τώρα ότι είμαστε πρώτοι. Ό,τι μαλακία κάνουν οι άλλοι, εμείς πρέπει να κάνουμε χειρότεροι. Ναι.
Πρωταθλητισμός να ήταν μαλάκα, θα ήμασταν με διαφορά παγκόσμιοι πρωταθλητές. Πόσοι μονόπολη, πώς το λέει ρε, είχαν βγάλει μια μονόπολη που κέρδισε όποιος χάσει. Γιατί το κερδίστε χάνοντας. Ναι, αυτό, μπράβο. Το ξέχασες. Ναι. And flank you. So it adds a much more dynamic to the combat. Nice. Okay. Very nice. And I've got to ask, what are primal forms as well when we come to Turok Origins? What do they do? The primal forms are the classes. Okay. Μα το θέμα, το ξαναλέω, δεν είναι το να κρατήσεις τα δισκάκια ή όχι, το αν θα πας μόνο digital. Το έχω πει και εγώ πολλές φορές, το έχω πει και ο Δημήτρης, το έχω πει και ο Ιορδάνης. Η αγορά κινείται προς το digital σε πολύ μεγάλο βαθμό. Χτες διάβαζα ότι το physical στην Αμερική έπεσε κατά 87%. Ναι, αυτό, δώσε επιλογές και δώσε το να σου ανήκει κάτι που αγοράσεις. Το που είπα και νωρίτερα. Θες να κλείσεις το σερβερ, ρε παιδί μου, για το Halo 4. Ωραία, που είναι το πιο παλιό αυτή τη στιγμή ενεργό. Θέλεις να τους κλείσεις το σερβερ. Καθαρό εγώ, γιατί θες να τους χρησιμοποιήσεις για το Infinity, για το επόμενο Halo που θα βγάλεις και θα έχει multiplayer. Μαζί σου. Άσε με όμως να μπορώ να παίξω το Halo 4, το campaign του όποτε μου την βαρέσει. Γιατί με έπιασε νοσταλγία. Αυτό χάνουμε, το ότι δεν θα μπορώ ούτε το campaign να παίξω αν περάσει το δικό τους. That is also related to the class. Cool. Yes, which happens, so one of your early missions is you have to prove that you're, oh yeah. Ξύλο στο κεφάλι, μάλλον. Yes. So one of the earlier missions, you have to prove that you're a true Turok warrior. Δώσε. And then you can pick, you know, this. Ωραία, σπλατεριά. Your spirit and your class. Yeah, okay. Μα και τώρα λέει τα παιχνίδια της Sony σε εκπτώσεις πάνε 40 ευρώ, κανονική τιμή digital και retail είναι 60 με 70 και παιχνίδια 5 με 6 χρόνια πίσω. Σκέψου τώρα να είσαι στο απόλυτο μονοπόλιο και τα παιχνίδια που θα είναι μόνο digital να μπορεί κάποιος να τα αγοράσει μόνο από το store σου. For the end of this mission, and it's a very powerful one. Is the first one that you are going to encounter among many others in all the missions. Yeah. And they have a lot of abilities. They have different phases that you have to pass to defeat the final boss. So just to confirm, there are loads of other bosses coming up, different variants. Εγώ πάντως παιδιά σε δικό μου παράδειγμα στο PC απέσαινα το Spec Ops The Line από το Steam και επειδή το είχα αγοράσει υπάρχει κανονικά στη βιβλιοθήκη μου, λέει ο Γαβρίλης. Ακριβώς. Υποθόλες όμως, αν το βγάλουν από τους, αν κλείσουν το σερβερ, τέλος δεν μπορείς να το παίξεις το παιχνίδι. Η διαφορά στο Steam όμως ποιο είναι, ότι και το Steam σου παρέχει, σου νοικιάζει τη χρήση του παιχνιδιού. Και στο Steam, από όσο ξέρω, διορθώστε με αν κάνω λάθος, σε περίπτωση που γίνει κάτι τέτοιο και κλείσει σερβερ για ένα παιχνίδι, υπάρχει refund policy, αν δεν κάνω λάθος. Στις κονσόλες δεν υπάρχει, ειδικά στις Sony δεν υπάρχει refund γενικότερα. Θα πρέπει να γίνει δευτέρα παρουσία, ας πούμε, για να πάρεις refund από τη Sony. Για τα online παιχνίδια μιλάς τώρα, έτσι. Ναι. One of the things that we have done both playing solo and playing co-op is that the experiences are στο Steam, από όσο ξέρω, to the original υπάρχει games. When you play solo, you play a campaign. Για κάτι τέτοιο, για αυτές τις περιπτώσεις. Σου δίνουν έστω ένα μικρό τμήμα πίσω. Κάτι είναι και αυτό. Η Sony, πόσοι χάσανε ρε μαλάκα, πόσες ταινίες τώρα που έκανε αυτές τις μαλακίες και απέσυρε πόσες ταινίες λόγω δικαιωμάτων που χάθηκαν ή τελείωσαν. Ο άλλος είχε αγορασμένες ταινίες και ξαφνικά εξαφανίστηκαν από την βιβλιοθήκη του. You know, and there's some other, I don't want to give it away, but some other Easter eggs and some other fun connections. Γι' αυτό έχει ξεσηκωθεί ο κόσμος και όλοι λένε εάν τον αγοράσω κάτι δεν σημαίνει διοκτησία, τότε το να γυρίσω στην πειρατεία δεν είναι φλεψιά. Και πλάκα ποια είναι, γκρινιάζαμε κάποτε που μαζεύαμε DVD και Blu-ray από τα περιοδικά και από τις εφημερίδες με ταινίες, το θυμάσαι? Ναι. Και γκρινιάζαμε που είχαμε βάλει και είχαμε χάσει πόσο χώρο ρε παιδί μου που τα βάζαμε αυτά. Άτα τώρα.
Άμα τα είχες, θα μπορούσες να τα δεις όποτε ήθελες. Τώρα πρέπει να πληρώνεις για να τα δεις. Ποιο είναι αυτό? Dragonfire. Above the clouds of Albion. Upon entering, alone or with a party of up to 20 players, you will find yourself on one of many islands. Αλλά είναι κάτι και αυτό ρε εσύ, Γαβρίλη, κατάλαβες. The goal? Find your way to the bosses in the middle, guarding valuable loot. The islands are interconnected through ley lines, to activate which you will need a keystone. Your party makes quick work of the keepers guarding it. Now you can progress further inward. But be careful. There will be other players who will be matched to compete for the very same treasure. Pay attention to the lines opening. Ρε μαλακά, έβαζες το παιχνίδι, το έγραφες στο σκληρό, τελείωσε. Το τρέχεις από εκεί πέρα για να μην κουράζεις και το drive. Unlike other areas, they can't be executed immediately. Instead, even one last remaining player can revive the group. Εδώ. And so, the adventure Άστα να υπάρχουνε. The final challenge of this map, a ferocious drake. The fight wasn't easy, but the rewards are worth it. Among the regular loot, you can also find a new kind of map, activating which will lead your party of 20 players into an entirely new raid dungeon. Battling numerous Keeper and Ashborn enemies, and finally, make it into the lair. Here, the biggest and most difficult PvE challenge in Albion awaits your group. Will you make it past fire and brimstone to secure the ultimate reward? Back in May, we gave you an in-depth look at the world, the characters, and the story of this very next title. Stranger Than Heaven is a brand new action-adventure game coming January 15th, 2027 from RGG Studio, who are renowned for their ability to craft deeply human stories with thrilling action and some pretty juicy combat. A big thank you, though, to producer Hiroyuki Sakamoto and interpreter Mai Hapsh for joining me for a live gameplay presentation, but also to tell us all about this very ambitious title. First, though, Sakamoto-san, can you give us an overview of Stranger Than Heaven? Τίποτα, θέλω να μπω να παίξω λίγο One Human πριν την πέσω. 本作はスリリングなアクションとコンバット、そして人間ドラマを描くことで知られる RGG スタジオが送る完全新作のアクションアドベンチャーゲームです。リリースは2027年1月15日の予定です。本日は本作について語っていただくためにプロデューサーの坂本博之さんと通訳のラプシュ舞さんにお越しいただきました。まずは坂本さん、ゲームの概要を教えていただけますか？ Μόνο στα παίξουμε τα παιδιά. Δεν ξέρω αν θα είναι μέσα ο Ηλίας για να παίξουμε μαζί. Γιατί ο άλλος είναι ξανά το... Είναι το launch τώρα, θα πρέπει να προχωρήσεις λίγο στην αρχή μόνος. Πες μου ότι έχει πάρει κανένα Xbox μαζί του άλλος, ο τρελός. Δεν νομίζω. Κάνω τον εγώ. Εμένα όλο αυτό μου θυμίζει και λίγο τη φάση με το Anthem και όλα τα παιχνίδια που βγήκαν, τα αγόρασε ο κόσμος full price και μετά από ένα χρόνο καλά στο Anthem δεν έφταιγε μόνο αυτό, έφταιγε το ότι κάναν χοντρή μαλακία. Το παιχνίδι είχε τις δυνατότητες να πάει πολύ ψηλά και να παίζει ακόμα κόσμος, αλλά ο χαρταϊτός πήγε σύννεφο. Με τον Ιορδάνη, γιατί εγώ με τον Ιορδάνη εκεί γνωριστήκαμε μέσα από το Anthem. Ναι, το θυμάμαι. Ωραία. Ναι. Είχα δει μια ανάρτηση στο Facebook από ένα άλλο παιδί που έψαχνε παρέα για να παίξει Anthem. Του είχα στείλει, μπήκαμε το απόγευμα, μου λέει να φέρω έναν ακόμα και μου φέρε τον Τζο. Και αυτό ήταν. Μετά έπαιζα εγώ με τον Τζο και άλλος ξαφνίστηκε. Ναι, σήμερα ή χθες ήταν το launch, Γαβρίλ. Νομίζω σήμερα. Λέει, μόλις μου ήρθε μήνυμα, το Steam έγινε διαθέσιμο το Star Wars Zero Company. Ναι, σήμερα ήταν το launch, αν θυμάμαι καλά. Τι έπαθες ρε κουλήφι, τι κέλπιδες? Wow, it sounds like a really quite enthralling and captivating story to be able to play through. And many of RGG's previous titles are quite known for showing depictions of
more modern Japan. So what was it like to have the chance to take people back to an era like 1915 and other mid-century eras? How did that influence as well? Μένω να δω αν θα γράψει κάτι άλλο που θέλει help εδώ μεταξύ. すごく面白いセッティングですね。RPG スタジオ Σαμιτό, κράτα λίγο, 現代をとても γιατί... リアルに描くことでも有名ですけれども、 Πάω για ένα 今回 ψηλό. は1915年という歴史を遡ってプレイヤーを過去に連れていくという体験がされましたけれども、これはコンバットデザインにどんなような影響を与えましたか？ τελειώσουμε σήμερα, άμα είσαι εύκαιρος. 8 η ώρα, 8 και 2. 5つの時代と5つの都市でこう50年の歴史をこうゲームの中に作るっていうのは本当に大変だったんですけども、しっかりこうリサーチだったりとか、いろんなこの歴史観を本当にこう体験してもらうために、いろんなリサーチを重ねながらこのゲームをこう積み上げたみたいなところがあるんですけども、やっぱりこれぐらいのスケールのゲームってなかなかないと思うので、この舞台を選んだ、この時代を描いたっていったところはすごい大きなスケールのゲームになるっていったところにすごく興奮したことをまず覚えています。で、コンバットデザインもですね、やっぱりこの主人公が50年歩む、プレイヤーもこう操作することで主人公の大東誠とこうシンクロするような、なんかそういう体験をちょっと味わってほしいなと思って、本当にこう一から作り上げたんですけども、主人公が年取るに従ってプレイヤーが例えばこうなんでしょうね、こうナイフを使い続けるとナイフマスターのようなこう能力、そういうこうスキルが身についていったりとか、その50年っていうゲームの尺に合わせてゲームコンバットシステムもうまく連動したようなゲームにしています。So to be honest, the difficulty was on a whole different level than all the titles we realized before, because this time we had to spend over a time of 50 years, so we were depicting 5 different areas, and we had to conduct research, a lot of historical and cultural facts, and we had to create all the necessary assets from scratch, so there was nothing which we couldn't build upon. But I also remember feeling very excited about this fact because everything was new and we knew that we would be able to create a very unique game, one that lets players really experience the whole protagonist's life over a large scale and large time span. And this is also depicted in the combat design. We focused on creating the most visceral and most intuitive combat design so far. So to combine that with the protagonist's abilities, they evolve over time, and also the skills of you as a player evolve over time. I think we managed to truly create an engaging experience. So for example, if you start using a knife in the beginning, it might feel, you might get used to it, but your knife efficiency, your knife proficiency increases over the time, and you will be able to unlock special abilities too. And when, you will evolve and mature together with Daito Makoto, the protagonist. Yeah, it definitely sounds like it's a journey you'll take together with Makoto-san. Well, I'm really excited to see what you have brought, but why don't you tell us a bit more about the demo that you've actually brought for us? じゃあこう主人公と一緒にプレイヤーも成熟していくという感じですね。面白そうですね。今日はどんな、デモを持ってきていただいたんですか？はい、ストレンジャーズ・アン・ヘブンは今回このゲームズコムで初めて一般向けのプレイアブルデモを展示させていただいてるんですけども、まずはこの先ほどコンバットシステム、新しいコンバットシステムでこの本当にこう左右独立して操作するこの新しい操作感でなんかこうフィードバックみたいなものをΑυτοί οι Ιάπωνες λέει αγγλικά. いうところと、実際5つの時代、5つの都市っていう舞台っていったところがゲームの本編の作りなんですけど、Βασικά δεν έχουν και κάποια σύμφωνα που δεν μπορούν να πούνε. Δεν τα έχουν καν στη γλώσσά τους και δεν μπορούν κιόλας να τα πούνε. With a demo focusing on the innovative combat system this time, where you can independently play the left-hand side and the right-hand side of Makoto Daido's body.
And we'll showcase that in a Πολύ minute. νιάου αυτή η Throughout μεταφράστρια. 3 of the 5 expensive cities and eras you will also experience them in the full version. So namely Kokura, Kure, and Minami. Okay, nice. Well, let's go. Let's see what we got. 早速始めてみましょう。はい。 So we're starting off, well, where are we starting off? Can you give us a bit of context on what you're dropping us into straight away? どこから入るかちょっと補足説明してもらえますか？はい。まず最初は1915年の小倉という舞台から始めていきます。で、この小倉という舞台はですね、物語の中でも当時は本当に日本でも最大級のこの工業都市で、いろんなこの労働者に揉まれながら大東がどうやってこの先この国で生きていこうかみたいな、そういったきっかけの時間軸だったりします。So we start off with 1915 in Kokura, where the protagonist Makoto Daito arrives from the US, and he's struggling to survive as an outsider in this new environment for himself. And Kokura is really an industrial town, said to be home of one of the world's largest foundries. So it's bursting with the passion of hard-working workers and theory workers. And he tries to find his way here. Also, is that the same? Yeah, so 着てるもの同じですね、これ。同じを着てます。 It looks so Exactly the good. same. すごくかっ Really こいいです。 Oh wow, straight away. はい、バトルが始まりましたけど。 So the battle started already. Yeah, I love that you saw everyone else just clear out. で、みんなが後に引くっていうところが見えて、すごいいい。 Feels like a very a classic Japanese film style to have the town just 日本の映画を思い出すような、 very cinematic. とてもシネマチック、映画的ですね。はい。この新しい操作、本当にこの右左好きなように組み合わせて自分でコンボができるってとこがすごく新しい要素になっています。 So it's a completely new combat style where you can freely combine combos using your left and right half. Oh, nice. ガードも右左こういう風に左右にできるんですけど。 And equally you can also guard differently, independently, left hand and right hand side. これをタイミングよくやるとパリになって今みたいにいい強い技ができたりします。 And if you time it correctly, you can also chain into a parry. So. I already see what you mean when you say visceral. This combat feels like there's a nice weight to when you land a hit as well. すごい没入感して、すごい正直にいろんな動きが伝わるっていうのがわかります。そうですね。左右思った通り押すとこういう技が出るっていうのはものすごく直感的になるので、最初はもちろん慣れはいるんですけれども、これが慣れてくると本当に今までのボタンと違ったような操作感で遊ぶことができる。So it's really intuitive. Like you would punch with your right hand if you press the red button, and it maybe needs a bit of time to get used to this new feeling, but then it's really immersive and really intuitive. Nice. Whoa. じゃあまずは destroyed. はい。じゃあ次のはい舞台に次はクレっていうステージになります。Ναι, δεν μιλάνε αγγλικά από επιλογή γιατί σου λέω επειδή δεν μπορούν να πούνε κάποια σύμφωνα. Αισθάνονται άσχημα. Καταλαβαίνουν όμως κανονικά. これは時代も少し。はい、時代もクレも先ほど1915年だったんですけれども、クレは1929年。Να σου πω κάτι, αν ήμουν στη θέση τους, το ίδιο θα αισθανόμουν και εγώ. Nice. So maybe now we'll also see, like you were saying, that sort of Ή να τους πούνε άκη, ρε μαλάκα, και πρέπει να μάθουν και τη γλώσσα. Technique with fighting will be a little different now as じゃあ well. ちょっと大東誠の戦いの技術も熟練してきたという。そうですね。見た目もやっぱり変わって。Πώς είναι η προϊστορία τους μόνο, όχι η ιστορία τους, η προϊστορία τους είναι η ιστορία όλης της Αγγλίας. Μπορεί να έβαλα και πολύ. Πολύ έβαλες. Ναι, μάλλον λίγο έβαλες. Ναι, μεγάλωσα τους άκους, αυτό εννοώ. It looks like a different era already. More industrialized area, yeah. もっと工業化が進んでる感じですね。武器も先ほど素手だったんですけど、こういう両手を持った武器だったりとか、あとは
片手を使った武器だったりとか全て12種類ぐらい武器の種類があるのでそれをこうどう選んでΣτις 10 το βράδυ είναι το Grand Theft Auto, το Extended Look που ρώτησατε προηγουμένως, παιδιά. Μόνο μέσω Netflix. Βάλει συνδρομή Netflix για να δεις ένα τρέιλερ για το GTA. Κοίτα, επειδή έχω μέσω Split, θα κάτσω έτσι να το χαζέψω να δω τι... Δεν έχω παίξει δευτερόλεπτο σε κανένα GTA. Το 5 το ξεκίνησα, να σου πω την αλήθεια, και είχα προχωρήσει. Δευτερόλεπτο δεν έχω παίξει. Αλλά δυστυχώς δεν μεταφερόταν το save από PC σε Xbox ή από Xbox σε PC, δεν θυμάμαι τώρα. Νομίζω το είχα ξεκινήσει στο Xbox, στο PC, χάθηκε το save μου και δεν μπορούσα να το ξαναξεκίνησα μετά στο Xbox και δεν μπορούσα να το βαρέθηκα μετά γιατί ξανά παίζα τα ίδια και δεν το τελείωσα ποτέ το story mode. Δεν έχω παίξει δευτερόλεπτο κανένα. Κανένα, παιδιά. Είχα ένα φιλαράκι, έπαιζε το Vice City τότε. Είχε έρθει σπίτι μου με το PlayStation. Μαλάκα, είχε μάθει σχεδόν όλο το χάρτη απ' έξω. Τι καταλαβαίνεις, ρε μαλάκα. Όχι, δεν με ενθουσίασε ποτέ το GTA. Τα concept, σαν... Εμένα, έτσι, δεν σημαίνει ότι δεν κάνω παιχνίδι. Όχι, ναι. Δεν λέω αυτό. Το Red Dead ήταν σκάλες ανώτερο, πάντως. Το Red Dead και το 1 και το 2 τα έχω λατρέψει. Ναι. Ωραία. Απλά τα concept των GTA δεν... Δεν ξέρω, ποτέ δεν μου κόλλησαν. 基本的に片手武器は右に持って左手はこう素手攻撃なんですけど、武器は武器の強さがあるんですけど、素手は素手の強さみたいな、そういう組み合わせをΜέχρι και που βρήκε ο λαγόρας στο GTA 5 攻撃を選べるみたいなところがすごい自由度のあるコンボ設計ができるっていうのがすごい売りだと思います。Εν τω μεταξύ, η άλλη βλακεία που λόγω ότι δεν υπάρχει cross-platform στο Grand Theft Auto είναι ότι έχουν φτιάξει φανταστικούς ελληνικούς servers. Έχουν κάνει απίστευτη δουλειά σε ελληνικούς servers και δυστυχώς από κονσόλα δεν μπορείς να μπεις. Μόνο από PC μπορείς να μπεις. Λογικό είναι. Εγώ γενικά ό,τι αφορά modding, ωραία, υποφέρουν. Είναι σχεδόν ανύπαρκτο πέρα από ελάχιστα παιχνίδια. Και εγώ το βλέπω, ας πούμε, και στο Baldur's Gate που βλέπω μοντάρες στο PC, οι οποίες δυστυχώς στην κονσόλα δεν υπάρχουν. Ένα ακόμα πιο τρανταχτό παράδειγμα. Τα mod που υπάρχουν διαθέσιμα για το Skyrim στην κονσόλα είναι ok. Κάποια πολύ ενδιαφέροντα. Αυτή τη στιγμή παίζουν στο PC Skyrim και ένα άλλο παιχνίδι. Είναι σημερινό παιχνίδι. Σογγίνα γραφικά. Gameplay, combat. Άλλο παιχνίδι. Αν δεν το έχεις λιώσει, ας πούμε, λες, τι είναι ρε, ποιο είναι αυτό. Βασίλη, δεν νομίζω να το κάνουνε. Να σου πω γιατί. Όταν τους είχα πάρει κάποια στιγμή τηλέφωνο, γιατί θυμάμαι παλιά, υπήρχε cross-play, cross-save μάλλον επιλογή και τους παίρνω κάποια στιγμή, επικοινωνώ κάποια στιγμή μαζί τους και τους λέω, παιδιά, έχω αυτό το username και θέλω να μεταφέρω το save μου από τη μία πλατφόρμα στην άλλη. Πώς μπορώ να το κάνω, γιατί δεν υπάρχει, δεν βρίσκω το save μου από το PC στο Xbox. Και μου απαντάνε, δεν γίνεται γιατί το έχουμε κόψει πλέον. Ήταν μετά από κάποια χρόνια που το είχαν σταματήσει. Και τους ρωτάω, για ποιο λόγο το κόψατε? Και λέει, γιατί είχαμε πολύ σοβαρά, λέει, παραπτώματα
που πουσάρανε, λέει, οι πισάδες με διάφορα modes, διάφορα users, τα οποία τα πολλούσαν μετά στους κονσολάδες. Ναι. Και γι' αυτό το λόγο, λέει, σταματήσαμε, λέει, το cross-save. Τίποτα της Rockstar δεν παίζει σε cross-save. Τουλάχιστον σε αυτό είναι σταθερή, ρε παιδί. Ναι. Οκ, δεκτό. Και σύμφωνα με την τότε την απάντηση που πήρα, γι' αυτό σου λέω αποκλείεται να το κάνουν και το 6. Μάλλον το 6, όχι και το 6. I do still love that kind of zaniness and some of the weird wide side activities that we can do. Will there be some of that in Stranger Than Heaven as well? Whoa! 今回のタイトルは結構シリアスでダークなトーンだなというふうに感じるんですけど、 Γιατί αν το βγάζαν σαν cross-save θα το βγάζανε και αμέσως και στο PC κιόλας. 奇抜なサイドゲームとかサイドクエストとかがあったり、そういうところも好きだったんですけども、そういうのを今回の本作で見られますか？まあいろんなこうキャラクターが出てきたサイドストーリーだったりもちろん入ってはいるんですけれども、やっぱりこの過去の日本を舞台にしたサイドストーリーだったりするので、まあなんか今までこうすごく奇抜なコンテンツだった部分からは、まあ少しシリアスなトーンが多めなところもありますね。ただそれはそれでストレンジャーズ・アンヘブンならではのいろんなサイドコンテンツを楽しめると思うので、まあそこは期待しておいてください。So there, of course, will be side quests and side stories which are very unique to Stranger Than Heaven, but so the trademark zany characters maybe a bit less, but you will nevertheless experience a lot of other Ναι, και χθες αυτό το πράγμα μας έσπασε τα νεύρα, ρε φίλε, με το υπερβολικό gameplay. The tone is rather rough and dark. Well, it looks unbelievable, and it's everything you promised. The combat is visceral, it's brutal, it looks beautiful as well. Like the lighting on that last stage was so stunning. I loved it. So yeah, thank you for showing us that. Is there anything else that you can maybe tell us about the game that's only going to make sense after I've played it? そうですね、すごくかっこいいゲームになっていましたし、もうデザインもすごいし、なんか最後のステージのライトの感じもすごくいいなと思いました。本当にプレイできるのがすごく楽しみです。プレイしたらすごくここが楽しめるよっていうもの他に何かありますか？そうですね、やっぱりこのストレンジャーズ・アンヘブンって一人の男の50年の人生を描いたゲームなので、これだけのこのスケールのドラマっていうのはなかなかない。Είπανε τη σειρά με τα παιχνίδια. 今回デモでは本当にそのコンバットのΓεια σου Βασιλάκο. ピックアップして楽しんでもらえるっていうデモだったりはするんですけど、やっぱりこう本筋はその一人の男の生涯を描いたこのナラティブゲームをきっとこう味わってもらって、本当に新しいドラマ体験ができると思うので、そこを一番期待してほしいですね。あとはそのまだまだ音楽を使ったショービズの要素とかもこのバックに遊べる要素として、いろんな楽曲も用意してますので、そこをこう含めて、魅力を感じてもらえれば、すごく嬉しいと思います。So as far as I'm aware of, I think there are not many games that span the whole life of one single man. Yeah. So this is, in that sense, a really epic drama you can experience. This time with the demo, we just picked up 3 different stages, 3 different cities, to showcase also and to show you what it feels like, what it looked like. But of course, really this epic drama you will only experience by playing through. So I hope you will be able to experience and are looking forward. Also, it's not just a new combat system, but also a big part goes into music. So the whole showbiz element we have not shown yet, but you'll be able to create your own music, and Daito Makoto's showbiz element will be shown. So yeah, I hope you will be able to enjoy and check it out. Nice. I have to ask, just because it looks so good, can I get one of the jackets? すごいかっこいいのであえて聞きますけど、これってもらえますか？どこかで手に入れできます？まだねこれしかないんで、
いずれまあ皆さん買えるようにもちょっと考えたいと思います。Unfortunately, right now it's not available yet, but we are thinking of ways to get it through Good, to. good. Well, merchandise. Sakamato-san, thank you once again for joining us. Remember, you guys can get your hands on Stranger Than Heaven when it releases on January 15th, 2027. But now, to Milizione. Opa. Where do you think you're going? You're not allowed to leave this town. Everyone knows no one is going to help you escape. And if I hear a single complaint about your behavior... Πολύ ψυχεδέλεια, Το έχω δει αυτό στο PC. This uniform forces me to see the worst in people. All you do is destroy, steal, and lie. Every single Ωραίο κόνσεπτ. Ναι, πλάκα έχει. Πολύ ωραίο κόνσεπτ. Λάντα. ends up the same. Μιλτίσιονερ. Μιλίτσιονερ. Το είπα. Ναι. Μου άρεσε. Μου άρεσε. Δεν θα πω κάτι, δεν θέλω να δώσω spoiler για όποιον ενδιαφέρεται. Το τι είναι το παιχνίδι. Μου άρεσε πολύ προσωπικά. Plus, with 13 games coming to Xbox GamePass that we showed Ah, you θα just μπει today, GamePass κι αυτό. your library's about to get real full. So, Χαίρομαι. when you're hyped for Minecraft Dungeons 2 or the Xbox Θα το τιμήσουμε. Gears of War E-Day. Maybe it's EA Sports FC27. Αυτό λέγαμε και για το We Happy Few. Modern Warfare 4 or Αλλά μετά μας έκαψε. Auto 6. No matter how you play it, the best place to play the biggest games is on Xbox. And finally, make sure to check out the Xbox on YouTube channel to view and share some of the segments that you might have missed. So, until next time, thanks for joining us. This Το is June Xbox Baby Game Pass. 2026. Δεν το είχα προσέξει αυτό. Οκ, τελειώσαμε. Λοιπόν. Θα χαμηλώσω εδώ. Είδαμε όλα αυτά. Ωραίο show. Πολλά παιχνίδια. Λίγο κουραστικό με το excessive gameplay. Δηλαδή θα μπορούσε αντί για 3 ώρο να ήταν Μια μισή ωρίτσα θα ήταν καλά. Μια μισή ωρίτσα, άντε με το ζόρι 2 ρε παιδί μου. Με το ζόρι 2 να ήτανε. Αυτά για το show. Τώρα όσο αφορά, είχαμε πολλές ερωτήσεις για το GamePass το επαιτειακό. Για το GamePass το εγκεφαλικό πήγα να πω, το επαιτειακό. Περίμενε λίγο να ανοίξω εδώ τη σελίδα. Να τη βάλω εδώ κιόλας, να φαίνεται. Να κλείσω εδώ και το YouTube. Τέλεια, λοιπόν. Τι κάνουμε.
Μπαίνουμε στη σελίδα xbox.com. Κάτω-κάτω μπορεί να σας αλήξει το ελληνικό. Δεν ξέρω που είχατε βάλει το τελευταίο, τέλος πάντων. Επιλέγουμε εδώ πέρα κάτω. Φαίνεται το ποντίκι καταρχήν. Δεν φαίνεται το ποντίκι. Το βλέπω. Θα το κανονίσω τώρα να φανεί. Τώρα φαίνεται. Ούτε τώρα φαίνεται. Γιατί δεν φαίνεται. Capture cursor. Τσακ τσουκ. Δώστε μου λίγο. Λίγο. Όχι. Εδώ πέρα κάτω αριστερά που έχει τη γη, που βλέπετε εδώ ανοιγοκλίνει το... έχει για τις γλώσσες που θέλετε να γυρίσετε. Πατώντας το σας βγάζει εδώ πέρα. Να, φαίνεται τώρα ο κέρσορας. Λοιπόν, επιλέγετε Deutschland, που είναι η Γερμανία, και σας βγάζει στο γερμανικό site. Πηγαίνετε λίγο παρακάτω που έχει εδώ πέρα το controller, το επιλέγετε. Πηγαίνετε εδώ που λέει Handler Finder. Επιλέγετε Microsoft, δηλαδή έβρεση καταστήματος. Κουντού. Δεν θέλω αυτό. Ποιος μας το βγάζει κατευθείαν. Γιατί τα αλλάξανε. Ξέρω εγώ. Κάτι αλλάξανε. Ναι, δεν θέλω κονσόλα όμως. Πάμε accessories. Xbox controller. Να το, pre-order. Πηγαίνετε πάνω που λέει accessories, Xbox controller, pre-order εδώ πέρα κατευθείαν σε αυτό. Και είναι out of stock. Όσοι προλάβανε και το αγοράσανε. Και πηγαίνατε εδώ τέλος πάντων. Τώρα δεν ξέρω αν έχει στα Ιταλικά. Κάτσα να δούμε. Πάμε Ιταλία. Να δούμε επί τόπου παρέα. Και από Ιταλία που έχουμε αγοράσει. Pre-order now. Και εδώ δεν έχει. Πάμε Γαλλία. France. Παιδιά, τα ξελιγώσανε. Όποιος πρόλαβε τον κύριο είδε. Και η Ιρλανδία στέλνει Ελλάδα. Out of stock. Τέλος πάντων, άμα το βρείτε σε κάποια χώρα Ευρωπαϊκής Ένωσης, πηγαίνετε εδώ που λέει Select your Berlin Country Region και το αλλάζετε σε Greece. Και μόλις το κάνετε αυτό και πατάτε checkout, σας ζητάει από πού θέλετε να πληρώσετε. PayPal, πιστωτική κάρτα, χρεωστική κάρτα, ό,τι θέλετε. Κλάρνα δυστυχώς δεν δουλεύει. Γιατί η Κλάρνα, παρόλο που συνεργάζεται με το Xbox, δουλεύει μόνο σε κανονικές χρεώσεις, άμεσες χρεώσεις. Σε pre-orders δεν δουλεύει. Γιατί το κοιτάξαμε χθες και γράφει ότι σε pre-orders δεν δουλεύει, γιατί η Κλάρνα χρεώνεται με την ημερομηνία αγοράς. Βάλε λίγο την καρτούλα σου, Μίτσο, να δω κάτι. Το θωμά. Λοιπόν, εδώ τι έχω καρτ. Κάτι έχω καρτ. Που το δοκίμαζα χθες. Να δω, ναι. Παιδιά, μέσα σε 24 ώρες, γεια σας όλα.
Λοιπόν, τι άλλο είδαμε. Μισό να βρω τα link σήμερα που τα είδαμε αυτά. Το ένα είναι η βάση για το επαιτειακό, το controller. Η βάση συγκεκριμένη μπαίνει από πίσω εδώ πέρα το Type-C, βάζει πάνω τον controller και η μπαταρία που σου δίνει εντωμεταξύ είναι ασύρματη. Μέσα στο πακέτο έχει μπαταρία ασύρματη. Είναι ωραίο design κιόλας. Δεν είναι κάτι άσχημο. Κάτσε να βάλουμε εδώ πέρα να το δείτε κιόλας σε βίντεο. Contact, να το. Έχει μπαταρία με παγωγικό, το οποίο φορτίζει ασύρματα. Εντάξει, αυτό μπορούμε να το βάλουμε σε οποιοδήποτε controller series, έτσι. Πανέμορφο. Τι άλλο είδαμε. Είδαμε αυτή την ωραία τσαντούλα εδώ πέρα για το roguelite, το οποίο εντάξει μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις και για άλλο λόγο. Όχι μόνο γι' αυτό. Έχει το logo εδώ πέρα των 25 ετών. Έχει χώρο εδώ πέρα για τα ακουστικά. Έχει κινητό και power bank. Δηλαδή δεν είναι μόνο για το roguelite, είναι και για άλλη χρήση. Είναι ωραία τσαντούλα. Πρόσφατα είχα πάρει μια σχεδόν ίδια, αλλά μάλλον θα τη δώσω κανένα πιτσιρικά για να παραγγείλω αυτή. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Και τι άλλο είδαμε. Και αυτό εδώ. Για όσοι δεν έχουν μόνο το κινητό. Αυτό κάνει και για νέας γενιάς iPhone και για Android. Γιατί είναι με το Type-C. Πού Χριστόφορακό, καλησπέρα. Βάζει το κινητό σου. Έχω ένα αντίστοιχο εγώ της GameShare. Σας έχω ζαλίσει με αυτό κάποτε. Ακόμα το δουλεύω. Δηλαδή όποτε θέλω να παίξω κάτι ρε παιδί μου μέσω Xbox Cloud, χρησιμοποιώ αυτό. Αλλά εντάξει, είναι κάτι αντίστοιχο αυτό με τα χρώματα το επαιτειακό. Αυτά είδαμε από κάτι έξτρα. Και μετά ήταν και της Razer, τα anniversary που μας παρουσιάσανε, που είναι τα ακουστικά της Razer, τα Hammerhead, το Basilisk το ποντίκι και το Black Widow το πληκτρολόγιο. Αυτά μας δείξανε σήμερα από hardware. Και ό,τι είδαμε από... πες το, από παιχνίδια. Πού είσαι εσύ, περίμενε, ξέχασα. Εδώ είσαι. Όχι, αυτός είναι ο Ιορδάνης. Πού είσαι εσύ ρε. Εδώ είσαι. Σε βρήκα. Ναι, η φέρει λεφτά να έχεις, γιατί δεν είναι και φθηνά. Είναι λίγο τσουκτερά οι τιμές. Ας πούμε η τσάντα 40 ευρώ. Έτσι. Και το 40 δολάρια. Και η βάση του GamePad μαζί με με τους φόρους δωρεάν μεταφορικά από ό,τι είδα βγαίνει στο 50.
Για πες μου Σαμ μετά το διήμερο, εντυπώσεις. Εντάξει. Θετικές γενικότερα, απλά ήταν λίγο αυτό που είπαμε και νωρίτερα, κουραστικό ρε φίλε. Ναι. Δηλαδή δεν χρειαζόταν τόσο gameplay. Τη στιγμή που γιορτάζει 25 χρόνια θες να δείξεις πράγματα. Ωραία. Μπορούσαν να έχουν κάποια event, ξέρω εγώ, να δείξει χαρακτήρες με cosplay από τα μεγάλα σου IP. Θα το προτιμούσα, ας πούμε, αυτό από τόσο πολύ gameplay. Δεν ξέρω. Και γενικά θα ήθελα να δω μερικά πράγματα ακόμα. Από τη στιγμή που γιορτάζει 25 χρόνια. Θα ήθελα να δω. Δεν ξέρω τι. Κάτι πιο σοβαρό, όχι τόσο απλό. Εντάξει, σου παρουσιάσανε την καινούρια κονσόλα ξανά. Την έχουμε δει. Ναι, την είχαμε δει. Δεν μου δείξεις τίποτα καινούριο. Σου δείξανε κάποια hardware, εντάξει. Τα οποία θα μπορούσαν να τα είχαν δείξει όλα μαζί στο κλείσιμο, ας πούμε, και τα χθεσινά της κιθάρες και το controller και τα σημερινά και το LED το φορητό. Ναι, και αυτό δείξανε σήμερα. Περίμενα ανακοίνωση για το Elite. Όχι, εγώ δεν περίμενα, να σου πω την αλήθεια, κάτι. Δεν περίμενα. Πότε είναι το επόμενο event τώρα? Χριστούγεννα? Εκεί πιο το τέλος Νοέμβρη λογικά πρέπει να είναι. Τα Game Awards. Στα Game Awards δεν νομίζω να δείξουν κάτι. Από ανακοινώσεις για hardware εννοώ, έτσι. Ναι. Shadow Drop δεν είχε τίποτα. Ναι. Κάτι για Game Pass αλλαγή δεν ακούσαμε κάτι. Family Plan δεν ακούσαμε καν. Το πολύ αναμενόμενο αυτό Family Plan. Κάτι για ενσωμάτωση κάποιας πλατφόρμας στυλ Netflix, πάλι δεν ακούσαμε κάτι. Που ακούγεται δυνατά δηλαδή και αυτό. Οπότε πάμε προς το τέλος του χρόνου. Δυνατά μπορεί να ακούγεται, αλλά άμα δεν ακούσεις κάτι επίσημο, φίλε... Ναι. Οπότε πάμε προς το τέλος του χρόνου. Δηλαδή δεν παίζει κάτι άλλο για τα 25 χρόνια προς το τέλος του χρόνου. Ό,τι είναι να δώσουν κάτι δυνατό θα το δώσουν προς το τέλος του χρόνου, πιστεύω, πλέον. Δεν έχουν άλλα περιθώρια. Κάτσε να δούμε. Με την κονσόλα το φτιάξανε. Έτσι από περιέργεια. Λοιπόν, συσκευές. Όπα, πάμε στο αμερικάνικο καταρχήν. Για σίγουρα. Pre-order. $900. Sold out, φίλε. Πριν πόση ώρα το μπήκαμε μέσα ρε να τσεκάρουμε? Στην αρχή του event. Πριν 3 ώρες. Ναι, που δεν είχε δεν σου έδινε για να το παραγγείλεις. Άρα μέσα σε 1,5 ώρα ανοίξανε, δεν το πήραμε χαμπάρι και γεια σας. Sold out, παιδιά. Κάτσε να στο βάλω να το δείτε κιόλας. Ούντο.
Εδώ, να το. Το βλέπετε? Στο αμερικάνικο κιόλας, έτσι. Sold out. Και σου δίνει δυνατότητα και μέσω Amazon. Current unavailable. We don't know when if it's will be back on stock. In stock. Γιατί ήταν και ποτέ στο stock. Θα θες να μου πεις. Άρα το είχαν και pre-order και στο Amazon. Αλλά εντάξει. Έχει να πέσει πανηγύρι με τους scalpers. Τι περιμένεις, μαλάκα? Και φαντάσου, έτσι, 900 ευρώ. 900 δολάρια και λέω ευρώ. 900 δολάρια. Πόσο υπολογίζεις το... Θα βγει σε τιμή το Helix? Ακόμα δεν ξέρουμε τι σαν ρε μαλάκα. Οπότε με τα μέχρι στιγμής δεδομένα πάνω από χιλιάρικο. Εκτός αν πάει all in η Microsoft, που μπορεί να το κάνει οικονομικά και πει ότι okay, θα φάμε ζημιά, θα το κρατήσουμε, ξέρω εγώ, στα 7 εκατοστάρικα. Κοίταξε να δεις. Θα το πουλάμε με χάσιμο δηλαδή. Πρόσεξε. Κάτσε να πάω καλύτερα σε... Να πάω στο γερμανικό. Περίμενε. Να πάμε με δεδομένα Ευρώπης. Δώσ' μου λίγο. Πάμε με δεδομένα Ευρώπης. Deutschland. Εδώ. Κονσόλα. Λοιπόν, επίσημες τιμές. Είχε 9 εκατοστάρικα το επαιτειακό, έτσι. 8 εκατοστάρικα το 1 τεραμπάιτ με το δίσκο. 7,5 το digital. 50 ευρώ διαφορά, έτσι. Τα έχουμε. Και το 2 τεραμπάιτ παλιά τιμή 7 εκατοστάρικα, έτσι, γιατί δεν υπάρχει πλέον διαθέσιμο. Γι' αυτό έχει την παλιά τιμή εδώ. Δεν ισχύει αυτό, δηλαδή μην το βλέπετε. Πάμε με αυτό. 8 εκατοστάρικα. Εγώ υπολογίζω γύρω στο 9,5 με 1000. Εκεί το υπολογίζω. Δεν νομίζω να πάει παραπάνω. Θα φανεί. Γιατί με το καινούριο το Rogalai που το 1200 τώρα, τωρινή τιμή, δηλαδή κάποιος που δεν έχει καθόλου θέμα οικονομικό θα την κάνει την κίνηση. Ναι, εννοείται. Ποιος εσύ και εγώ θα πάμε να το πάρουμε. Εγώ και με το κινητό και με το Gersey το τέτοιο μια χαρά κάνω δουλειά μου για handheld. Και άμα θέλω βάζω και το tablet επάνω. Πάλι κάνω μια χαρά τη δουλειά μου. Για cloud gaming τώρα μιλάμε, έτσι. Ναι. Τι να πω. Δεν ξέρω, οι τιμές πάντως έχουν ξεφύγει πάρα πολύ. Και φαντάσου κάποια στιγμή αυτό το παίρναμε 5,5 5,10 ή 5,5. Πόσο το παίρναμε οι αρχικές τιμές? 5,49. Ναι, 5,5 εκατοστάρικα. Και έχει πάει στα 8. 2,5 εκατοστάρικα πάνω. Αντί να πέσει η τιμή του, έχει ανέβει. Ναι. Που είναι πρωτάκουστο αυτό το πράγμα, έτσι. Λοιπόν, αυτά παιδάκια.
Τι λέει το Renaissance Plague Tale Legacy κατέβασα χθες και μόλις πάω σπίτι θα το ξεκινήσω. Ναι, είναι πολύ ωραίο και αυτό. Τίμησέ το. Εγώ έχω ήδη ξεκινήσει το tutorial και καλά στο Τιμήστε το παιδιά, πολύ ωραίο. Λοιπόν, κλείνω εδώ. Αυτά παιδάκια, ευχαριστώ Γιώργο που μου κάνεις και παρέα. Σήμερα είχα λίγο κουράγιο παραπάνω γιατί δεν ήμασταν τόσο ζόρικα στη δουλειά, οπότε μπορούσα. Κάτσε να δω πού να πάμε. Πάμε από Twitch, πάμε ταβερνιάρι. Θα του κάνουμε ένα array του παιδιού. Δώσ' μου λίγο, ακολούθηση. Πού τον array? Πού σε ρε ταβερνιάρι? Να τους. Λοιπόν, αυτά από μας. Φιλιά στα μούτρα. Γεια σου Γιώργη, περαστικά και πάλι. Καλή συνέχεια μαγκές. Θα τα πούμε τώρα Σάββατο. Ίσως να έχω και παρέα. Ίσως. Θα σας πω. Θα το μάθετε το Σάββατο τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτά. Φιλιά στα μούτρα. Spartans out. Bye bye. XboxHellas. Keep Xboxing. Με χειριστήρια στο χέρι γυρνάμε. Στα ψηφιακά παιδιά όλοι πολεμάμε. Η ομάδα μας δυνατή στον κόσμο λέμε. XboxHellas πάντα το πάμε. Από την Κρήτη μέχρι και τον Εύρο. Στα games όλοι πρώτοι από την αρχή. Όπου κι αν πάμε όλοι μας ξέρουν. XboxHellas όλη η γη το μαθαίνει. Γεια σου, XboxHellas φωνάζω δυνατά. Είσαι ο δικός μας κόσμος, να το ξέρεις καλά. Καλά, μέσα στο παιχνίδι είμαστε μια καρδιά. XboxHellas, είσαι η δικιά μας χαρά. Το controller φωτίζει σαν αρχαίο μυστικό. Οι μικροί και οι μεγάλοι παίζουν εδώ. Ελληνικό πνεύμα ζωντανεύει ξανά στην οθόνη τους. Αντιπάλους τους νικά. Λέτε Spartans, παρέα όλοι μαζί. Η game μας μας δυνατή για τη τάση. Με πάθος και ψυχή παίζουμε παντού. XboxHellas στον κόσμο δεν έχει αλλού. Γεια σου, XboxHellas φωνάζω δυνατά. Είσαι ο δικός μας κόσμος, να το ξέρεις καλά.